Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi wahidil ahad, alladzi lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa dhukhrina sayyidil mursalin wa khatimil anbiya'i wal mursalin Muhammad bin Abdillah Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi wa ashabihi wa ahli baitihi kullihim. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wa la yanbaghi lil 'alimi an yaskuta 'ala 'ilmihi, wa la yanbaghi lil jahili an yaskuta 'ala jahlihi. Man 'azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Tuba liman hada lil Islam wa 'aishuhu kifafan wa qana'a bihi. May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Allahumma ahyina bil iman, wa amitna bil iman, wahsyurna bil iman, wa adkhilnal jannata ma'al iman. Allahumma sallimna wa sallim dinana wa sallim qulubana wa sallim tauhidana wa sallim kulla syai'in a'taita lana bi barakati maulidi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Para jamaah, umi-umi yang Allah muliakan, para hadirin, gurée-gurée dan ayah-ayah yang Allah muliakan, para sahabat ulôn. Sebagaimana kebiasaan lôn tuan, ketika taphon kalam, lôn tuan mengajak kepada geutanyoe bandum untuk membacakan Ummul Al-Quran atau surat Al-Fatihah sigoe trok sapoe. Pertama, takasat geupeutrok lé Allah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dengan Fatihah yang akan tabaca lé geutanyoe bandum, tameudoa bak Allah menjadi wasilah kebaikan, syafaat keu geutanyoe bandum di yaumil hisab kelak. Selanjutnya, taniet Fatihah nyan kepada seluruh gurée-gurée geutanyoe bandum, baik nyang mantong udeb atau ka neucok pulang lé Allah. Selanjutnya kepada seluruh mak-mak geutanyoe bandum dan ayah-ayah geutanyoe bandum, baik nyang mak nyan mantong udeb atau ka neucok pulang lé Allah. Meunyoe mak nyan mantong udeb, tameudoa bak Allah, beusehat, beupanyang umu, beumudah raseuki, beumaté lam iman. Meunyoe mak dan ayah nyan ka meuninggai, tameudoa bak Allah, beuampôn desya, beuluwah kubu, beudiri angén syeuruga. Bil khusus tawakilkan dengan ulama Aceh untuk tafatihah sigoe trok, yaitu kepada Abu Haji Usman bin Ali atau geutanyoe sapa Abu Kuta Krueng, dan sigoe trok teuk kepada Abu Haji Muhammad Amin bin Mahmud Syah atau geutanyoe sapa Abu Tumin di Blang Bladeh dan seluruh gurée-gurée bandum. Tameudoa bak Allah dengan beureukat tafatihah keu ureueng nyan bandum, beubeureukat gampông geutanyoe, beuleu keubaikan nyang timoh di gampông geutanyoe, beuleu rahmat Allah di gampông geutanyoe. Ureueng inong nyang watée kutika lôn peuphon Al-Fatihah jinoe, meunyoe meuhalangan bék neubaca, karena ureueng inong meuhalangan tidak boleh membaca surat Al-Fatihah. Ureueng inong meunyoe meuhalangan bèk neubaca. Nyang agam-agam ada halangan baca. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وكافة الأنبياء والمرسلين وآلهم وصحبهم وإلى أرواح صاحب طريقته وأهل سلسلته وإلى أرواح والديه ومعلميه ومشايخنا. ثم إلى أرواح أمنا وأبينا أجمعين وإلى حضرة اللهم بارك في أمورنا ببركتهم أجمعين. الفاتحة. رحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. نعبد وإياك نستعين. المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Koh! Bukan juga. Nah. Jadi, alhamdulillah, ka tanyoe ka neupeurumpok lé Allah pada malam nyang berbahagia nyoe di tanggal 24. Tanggal 24. Uroe di malam di gampông geutanyoe, yaitu Desa Meuna, Kecamatan Indrapuri, Kabupaten Aceh Besar, dengan bupatinya, yaitu Syekh Muhar, dengan geuchik gampông tercinta, yaitu Bapak Samsu. Bak Allah bèk le that geupajoh penggan. Nah, hana geupajoh pèng gampông di Ciai. Mantong nyoe tagai brôk akai teuh. Keuchik nyan cukup hék jih bak geupeutimang kayôh raya. Bukan. Beurapa keuchik jih di Aceh, ha? Abang di Aceh, saban, maka saban. Leubeh-leubeh di Aceh, nyang penting keuchik, penting syara ureueng chik, cukup hék geupeutimang. Nyang neukalon meuseu pura-pura geuchik-geuchik sampoe, geuchik tanyoe panyang dua boh periode ka. Nyoe meunyoe geuchik juah-juah ka teumajoh, hana lewat lé. Nyoe na cit pajoh hana peucus ka. Ka kan? Ai pajoh hak droe. Geuchik kuhai nyi, pajoh ka. Meuseu contoh, geuchik gampông droe, gampông Nara Ampat, geuchik Teungku Santuar ka na, ya, ya, tueng lôn keudeh bak jalan, Teungku geuchik ngon Teungku nyoe, Teungku Anan. Ya kan? Mana nah? Afnan. Oh, Afnan. Nama Afghanistan. Enggak. Karena ya, tu matimpang lu, ngon keuchik ngon Teungku Syem, sahabat lu nah, kan? Meuseu gampông droe geuchik, gampông geuchik Menara, kuhai gampông geuchik. Permasalahan, segala permasalahan tertumpu di pundak geuchik. Na terjadi kekacauan lam gampông, meupaké ureueng inong ngon ureueng inong, nyan jak damé bak soe? Bak geuchik. Meupaké ureueng agam ngon ureueng agam, meulhö, bak meukat, bak meusinggong-singgong, bak meukat mi, le-le that rak lam gampông, kai peugah, kai peukeunong rak lôn. Hana lagot lé mi lôn, kai meulhö dua ipo rak-rak, nyang jak lapor ka soe? Bak geuchik. Enteuk meunyoe han tanggong bak geuchik, barô ipeuék bak Kapolsek. Iji siat nyan. Na teujadi lam gampông tindak pencurian, ya drob ureuëng, ya drob sabe meuseu, ya drob pencuri, ya drob teroris. Nyan nyang meurumpok ilée soe, keuchik kah? Ya, hék keuchik. Droeneuh kawen aneuk, tunangan aneuk, ya intat linto. Soe nyang meupastikan beuna watée ilée teungku keuchik? Até teungku keuchik kadang-kadang meunyoe teungku keuchik na moto lagée teungku keuchik droeneuh, kadang neupeugah lom droe masyarakat lôn teungku keuchik hana péng, neutaboh minyeuk, mata moto, moto droeneuh jeuet tapakée. Nyoe jih, tanyoe rakyat siat nyan. Moto-moto droe jeuet tapakée. Teuh geupakée moto lé teungku keuchik, ramé-ramé nam lapan sikureueng mé aneuk miet keunan teuwoe, kadang-kadang na mutah-mutah lam moto lom. Hana pat tapeugah haba tanyoe keuchik, karena rakyat teuh. Ukuran teuh itreun awaknyan kuto trok bak bintéh bandum. Karet diipik inan. Hai tanyoe hantom-hantom dari moto lagak-lagak meunan kan? Nah, hék keuchik. Kadang meuseu keuchik gampông Menara Droe ninoe. Nyoe malam nyoe teungoh dakwah, meuseu teungoh dakwah, tapeugah haba teungoh dakwah. Hai, mi lagée bunoe mantong bék neupeurara ka iko, gét, ci balek lé keuh. Ci balek lé. Ka jeuet? Ka jeuet bék lé, wé, aku ya, ci rukok-rukok dulu. Ka jeuet? Ka. Malam nyoe na keucelakaan meuseu, tameudoa bak Allah bék na. Malam nyoe na keucelakaan. Mupok ureuëng, pat ilong bak meukat-meukat cumi-cumi. Bak meukat jih, bak gurita. Bak meukat gurita. Awak pane mupok, awak gampông Menara. Pat iwoe, iwoe Meulaboh, ka Pansan ni, yai telepon soe? Ji, harôh beurangkat keudeh, cok moto-moto, meunyoe na minyeuk, beurangkat, meunyoe hana minyeuk, ka mita péng-péng meulhèe reutôh, boh minyeuk jak tueng bak jih. Kan? Malam nyoe na keujadian meuseu. Malam singoh dan malam-malam selanjutnya, na rakyat gampông Menara, iceumeucue. Hei, pat ipeudada, iceumeucue tiang listrik. Tiang listrik, tiang listrik beusoe. Ka ikoh dua, ka igulam sikrek sapo lé awak gampông Menara. Iteumé lé polisi, iteumé lé teuntra. Ya, itelepon soe? Keuchik. Poh 3 malam pèh tabeudôh. Iteumé ureuëng, pat i Takengon. Awak gampông Menara i Marapuri. Jak mé breueh keudeh u Takengon, iteumé ureuëng, imeucewek. Peurumoh ka na tiga nyan inoe. Imeucewek u Takengon, idrob poh 3 malam, bak soe ilapor? Nyoe bak keuchik nyoe. Nyoe. Na hék keuchik. Maka jih bah geupajoh keu DP gampông bacut jeuet. Nyan watée kalon ka bék. Watée bak hék jeuet gob. Watée ka bak raseuki bacut ka bék. Kok hék jih keu keuchik hai. Untông keu keuchik droe nyoe, pajoh hak droe mantong. Nyoe keu keuchik hak, hak kok pajoh. Jadi, alhamdulillah, Teungku Keuchik lôn kalon ka jeuet nyoe-nyoe rakyat nyan Teungku Keuchik ka lagak. Nyoe peureulée beulagak lôn Keuchik jak u Darussalam leubeh duek nyoe. Darussalam di awak kota-kota mandum peureulée awak hana peurumoh gob, di gampông pun tatanyong ma, kulét kaméng tapo mantong tanyong, pane pat sie kaméng, padahai kulét tapo. Galak that muruk judi deh nyoe. Jadi, nyoe lah masyarakat gampông. Jadi, alhamdulillah, tanyoe ka leubeh lalah ka meurumpok di hadapan Madrasah Menara. Lôn tuan hai umi hai, hai cupo hai, geutelepon lé Teungku soe nyang tuan-tuan. Afnan. Geutelepon lé Teungku Afnan, na ka padub na 15 uroe that sibuleuen likot na telepon. Geutelepon geuyue peugah haba di gampông droeneuh, di gampông dayah, hana dayah. Di gampông Menara. Ha. Nyoe sampai geutanyong bak lôn, "Waled, kamoe na rapai jeuet?" "Jeuet, waalaikumsalam, anda na rapai." Ha, peue peugah jeuet salam. Sampai kayu meu'en-meu'en bak lôn rapai nyang jeuet ku. Meunyoe awak nyang ka na nyan, ipe-ipe jeuet pun salam. Ha, kan? Kon peue masalah, mungkin bak lôn hana masalah sagai, itu baru lain masalah, ho pi. Nah, kan? Buet-buet ka jadi peugah di lampu. Jadi, alhamdulillah, lôn kalon ramé malam nyoe. Ureueng, di Pak Makdeh, ureueng deungoe peuratoe mandum nyang biarpun geuduek deh, geulunyueng geukeunong. Geubukti geulunyueng geukeunong, meunyoe hana göt tapeugah haba, geupeugah-peugah bak gob, hana göt geupeugah haba. Berarti kan geulunyueng geukeunong. Meunyoe göt hana peugah sapeue. Teuh dia kian. Weh, inong-inong nyang ka trok-trok keunoe ka kian deuh. Deuh teuh luwa neupeugah haba-haba ngon hana lagak sagai peugah haba oleh peurasaan. Peue ata geuwét keunoe sigoe, geuwét keudeh sigoe, geuputa keudeh sigoe, geuputa keudeh sigoe, ka habéh, ka trok watèe, ka geutrön, ka geuawai. Teukeudi lôn mangat duek inoe. Ha, inoe mangat duek, mata teukèe mandum. Apa nyang inong-inong mata teukèe mandum, ha? Hai inong-inong, nyang muda-muda mata keunoe bandum, nyang tuha-tuha mata keunoe bandum, nyang janda cit hana boh-boh. Ureueng agam cukup jai neukalon, lepas perhatian aneuk muda mandum, lepas likot, aneuk muda siteungoh umu dua. Hai siteungoh tuha. Mata keunoe mandum, meukupiah mandum, ha. Lepas bak keudè kupi, meukupiah mandum. Nampak pih meukupiah mandum neukalon, ha. Hana peureulee teungku tapancuri nyoe. Na pancuri Malayu na, mah hana kupat sagai. Kadang bak keudè kupi, kadang bak ojek. Pisang cokek dak tanyoe ka. Jadi lôn gampông asai di Meuraksa. Tahu ke mana Meuraksa? Enggak Meuraksa ini. Enggak Meuraksa Banda Aceh ini. Meuraksa Meureudu. Di Pidie Jaya. Pidie Jaya. Nyang keujeuet buah meunan teuka jok seudeukah tu, teuka jok seudeukah Meuraksa nyan. Ka beutôi ka peue. Ya, lom peue dah keu peureutia, ladôm peureutia, ci brok akai nyoe ke malam nyoe, buah meunan hana brok akai, wajah sangat mencurigakan. Ladôm peureutia brok akai, lôn ka na kuada-ada sama. Ladôm peureutia teuga geupeugah bak teungku biasa, hana komen sapeue. Nyoe hana ga geupeugah bak teungku, nyang iduek lom rapat lam lasah lala ka teuguci lé siat, seudeukah nyang ka na ineuk jok lhèe juta peukureueng, beujeuet mantong dah. Sabab hana lagak geupeugah bak. Keu tateupeue lagèe nyan, itelepon lôn lé peureutia, lé keutua pemuda nyan, Walid, meu'ah Walid, Walid that. Ci neubuka seudeukah padub ijok lé Teungku Imum lôn. Wahai lôn bèk tabuka hari hana mangat hai. Bèk Walid tabuka, ju mencuriga bacut, bak buka lôn 3 juta, wahai juta teungoh. Ikheun lé keutua pemuda nyan kandungan pakat meulasah Walid, pakat meulasah 3 juta teungoh. Berarti ka iweuek lé Teungku Imum sijuta. Berarti malam nyoe jok seudeukah lagèe pakat. Gèt hana gèt lagèe pakat ka jok seudeukah, hana gèt? Hana, aku lewat ke keudè. Ka, lôn di Meuraksa. Meunyoe na neulewat-lewat keudè bak lôn, bai meukat-meukat, adé kak na. Adé kak lah. Adé kak Tun. Adé kak Ni. Adé kak Mah. Bukan kak Mah, maka. Adé di. Adé di bibira. Apa nama tu? Ngapa amat? Itu ke roh-roh ni. Nyang keujeuet ya agam-agam nyan na lewat kiri u, apa na, nyan na lewat kiri u Meuraksa, Meureudu, pion apa? Aku bi adé-adé sama lakoe. Ada tu pajoh adé menara ni, oh adé. Ka. Jadi, alhamdulillah, tanyoe ka neupeurunoe lé Allah di gampông Menara nyoe salah satu tujuan kebaikan nyang geupeuduek dakwah lé Geuchik, geupeuduek dakwah lé Teungku Imum dan beserta gurèe-gurèe nyang laén, lé aneuk-aneuk muda. Tujuannya adalah menuju gampông yang lebih baik. Tentu nyan mandum tujuan. Menuju gampông yang tercinta yang lebih baik. Makanya, ngon dakwah nyoe hanya sebagai sisipan kebaikan sagai. Tidak semua kebaikan akan tercapai dengan dakwah. Tapi semua kebaikan di gampông akan tercapai dengan majelis ilmu, majelis taklim. Awak droeneuh inong beuna beuet, nyang agam beuna beuet. Oh, nyang aneuk muda likot-likot, nyang peureté-peureté likot-likot nyoe beuna jak Jumat. Oh, ya, tokoh-tokoh jih beuna jak Jumat. Pat jih nyoe? Pat? Ina Ili. Ah, lam Ili. Oh, bukan ini, teumiji deh. Dan teumiji tangga depan. Nah, nah, tengok pedih teumiji. Geupeugah lé Umi, oh, teuh meuseujid keudeh. Nyoe keudeh kan? Ha, awak nyoe nyang hana dipat meuseujid, neutuléh bak karton, meuseujid keudeh. Teungoh, teungoh. Keunoe kadang droe karab beutôi na di Mekah, meuseujid hana dipat. Nyang peugah droe tokoh lam inoe. Jadi, tujuan tapeuduek dakwah jih pertama adalah mencari, pertama mempertahankan kebaikan yang telah ada di kampung kita masing-masing. Ini tentu butuh kebersamaan, butuh kekompakan, butuh kerjasama. Han mandum pi ureueng, adak pi tapeuduek dakwah geuhadiri meulasah, ya, biasa nyan. Han mandum ureueng ka tapeuduek dakwah ka jak meulasah, mungken meunyoe awak gampông dara kon bunoe ramé lom sie. Tapi hana peue-peue, minimal tanyoe ka tameulai kebaikan ilée. Singoh watée sakét, watée kureueng sehat, watée kutika peureulée keu siraman rohani, tika saleh keudroe wageue. Han mungken sigoe aju saleh. Nyoe kadang-kadang peureté-peureté droe-droe nyoe kadang peureté geuchik, kadang geujak bak dakwah, kadang teungoh geuchik. Teuka na lé geuchik, meujak na lé. Kadang. Anak turi nyoe. Nyang beujeuet droe na beuguchik droe peukalan göt akai. Nyoe Allah beutamah göt, teuntée hana lé geuchik jak saweue-saweue meulasah, beuh. Teuntée pajoh péng gampông mantong jak meulasah. Beuna jak saweue-saweue meulasah nyoe, meulasah keuneubah ureueng chik, keuneubah nèk teuh. Keuneubah ureueng-ureueng além awai, teumpat keuramat nyoe, meuhadap kiblat idong di meulasah. Tanyoe nyang jeuet keu tokoh-tokoh masyarakat, beuna hadir keunoe meulasah, beuna lah nan keunoe meulasah, teugeue, catet daftar hadir lé malaikat beuna. Ada api geutanyoe beutôi tuha peuet, kepala lorong, ketua pemuda. Meuladôm tuha peuet deuh taboh mungken deuh teuma-teuma, taturi dan lé. Tateupeue sagai, teuntée tangai limong ya cok gaji sagai. Buet teupeue dan. Han taboh buet ka pakat-pakat akai piléh lé masyarakat. Teuntée taboh udah tutoe nan droe dan, droe dan tutoe tuha peuet ladôm. Ladôm gampông. Nyoe ka kuakheun gampông droe kan. Gampông droe lôn hana kuturi ureueng, lôn geuchik hana kuturi inoe. Teungku imum hana kuturi inoe. Nyang kuturi sagai Teungku Afnan. Maka jih meunyoe leuleuen lampu, meunyoe maté lampu, kèe nyan tok watèe seutôt. Man bak watèe. Kon kuakheun keu geuchik kon. Geuchik ureueng gèt peue takheun. Iji teungku dakwah memang na hak kheun, dak meusipak mi jeuet. Tapi bèk meunan hana gèt. Teungku dakwah barangkasoe jih geukheun, sabab geukheun ka dakwah, tapi hana gèt ngon bèk. Ilôn malam nyoe kujak keunoe kon kuakheun keu geuchik, kon kuakheun keu imum, kon kuakheun keu pulisi, kon kuakheun keu teuntra, kon kuakheun keu awak GAM. Kutakheun keu awak nyan mandum nampak kamera. Nampak kamera, ha? Nyang kèe judeue, ha? Tahu, ha? Dia takheun keu pulisi, ya, dia takheun kèe nanti, leuh kheun keu pulisi, mesti takheun keu pulisi beurua kai, ha? Leuh kheun tu, kèe wak. Ayu piôh na kèe tu. Ayu piôh apa, Sek? Poh-poh lhèe nyan na peuleueh. Sidroe ka dua rumoh lé, kèe matai na. Poh-poh lhèe na. Nyan na lheueh poh-poh peuet saboh. Tapi kadang teuseukah cok jih. Makanya kèe, ampun keu polisi, kèe hana, Pak, tidak, tidak, Pak, tidak. Lele-lele dulu. Biarpun keu polisi nyan, ya, tu. Itu nan duit jalan raya malam, nyang meureumpok polisi, ya, yang iran dia, hana pakai helm, dah, ya, bukan? Ya, kan? Hai lôn pih ban kujak, meusti meurdu di ban kujak jalan raya, meureumpok polisi lagèe hana tapakai helm, dua ngon-ngon, tajak ikheun lé ngon, teuh polisi, neurhé boleh. Hai tarék udah. Dudoe teuh ikheun lé ngon, teuh kon polisi, awak kueh pipa hai palihat. Karena awak kueh pipa kai pakai macam nyoe. Ya, Leo. Makajih tanyoe keu peusidih nyoe kheun, keu teuntara nyoe kheun, keu jaksa nyoe kheun, keu awak peumeurintah nyoe kheun, lôn teuingat keuneuk lôn jameun geupeugah bak lôn, geupeugah bak abang lôn, nyang bèk talawan lam donya nyoe peuet droe ureueng talo, keu peurtama raja, keudua ureueng inong, nyang keulhèe aneuk miet, nyang keupeuet rumoh. Nyang hana geubilawan, talo tanyoe. Nah, makajih droe-droe nyoe, nyoe akan menjadi komandan batalion bagi suamimu. Nyoe jih, ada ureueng agam bak P100 garang, ada bak P100 teubiet kudè, kudè kupi, poh 10 malam. P100 bak WA, P100 bak Facebook. Jangan bangunkan singa tidur. Poh 10, weh. Poh 10 lewat 10, telepon lôn inong, na rencana neuwoe, meuhan kukunci pintoe. Peugah bak ureueng ngon, cek bak woe lé. Ureueng inong ya tu. Maka jih droeneuh nyan, ya ureueng lakoe nyan, göt sebenarnya dari segi, saboh segi. Tapi di segi laén, droeneuh bèk piya-piya lakoe, na deungoe? Droeneuh hi mantong cit kaya gob, apa? Bèk piya-piya lakoe, na deungoe? Bèk dot-dot that lakoe, na deungoe? Lôn lakoe cit lakoe, tanyoe ka teungoh ngak bacut, nyan contoh lakoe nyoe. Lakoe cit ka teungoh ngak bacut, tadot lom. Akhé pun ka bangai nyan. Ai, Tuhan bangai nyan sampai keunong dot Ibu Kartini. Habéh keunong dot, dewa rumoh keunong ceuramah sampai ikot keunong ceuramah uroe Jumat tok. Lakoe tanyoe tiep goe rumoh, tiep keunong ceuramah, sijeuem teungoh ukuran mirah meunyoe geuh. Ha kan? Akhé pun lakoe tanyoe ka bangai, barokon teuh bila pupuk, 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 aneuk nyoe teuh bila pupuk, lhok ngon jih. Ka bangai. Aduh, dot lakoe sampai. Ini dia. Nah. Nah, makajih lôn beurangkapat lam bulan Guci, hana bukon keu keuchik lôn. Keu adat keudroe hana bukon jibayeue lôn. Apalagi keu polisi, keu teuntra, keu ya teuh. Man daripada takheun keu polisi, keu takheun keu teuntra, takheun keu bupati, mangat takheun keu keuchik bacut. Keu keuchik, han keudroe teuh, keuchik-keuchik droe teuh. Göt lom na nyoe, ruméh lom. Ma foto kam sagoe. Keuchik, daripada takheun keu laén, mangat takheun keu keuchik bacut, kon takheun brat-brat. Keuchik ada boh brok kai, hai drop teuh, hai gah, hai borgol teuh. Geugeuleng keuchik, sambuat balong, keu keunong walét nak keu borgol nyoe, pat borgol. Teureukot keunan. Geugeuleng keuchik balong, keu keunong walét nak tembak, na pam deh. Pam deh. Tak nak kudeh, tabang kudeh ke. Kadang kudeh ke. Jadi nyoe, hadirnya dakwah di Islamiyah di gampông geutanyoe nyoe, tujuan daripada Teungku Chik, Teungku Imum dan abu-abu gurée-gurée di bandum adalah untuk mempertahankan kebaikan yang telah ada di kampung tercinta. Na cinta neuh keu gampông droeneuh? Na cinta neuh keu tanoh ié droeneuh? Cinta. Jadi meunoe ka bah, bahagian daripada cinta gampông nyoe bahagian daripada iman. Makna jih peue? Tanyoe ciri-ciri ureueng meuiman, keu gampông droe teuh ka rindu, keu gampông droe teuh ka cinta. Maka jih, geutanyoe beurangkaho tajak nyang ka meurantau, treb-treb sigoe payah woe u gampông. Nyoe bahagian daripada sunnah Nabi jih. Treb-treb sigoe, até-até adak pih ka meuploh-ploh thon di luwa, payah woe u gampông sigoe, kareuna mawa tinoe, mayok tinoe, macut tinoe, matéh tinoe, mangoh tinoe. Payah woe. Aneuk muda geuh nyan cit, kadang hana tinggai di gampông, tinggai rantau kadang-kadang, na nyang tinggai Medan, na nyang tinggai Lhokseumawe, na nyang tinggai di Langsa, na nyang tinggai di Jakarta. Woe sigoe-goe. Nyan khanduri aneuk muda geuh nyan cit, nyoe pih video nyoe na eunteuk beutôi bak aneuk muda gampông Menara. Teuntèe na péng, jak sie akikah keunoe gampông. Teuntèe na péng, jak sie keureubeuen woe gampông keunoe, pat carama teuh, pat mabit teuh, pat macut teuh, pat mayok teuh. Inoe sie keureubeuen sigoe-goe. Droe-droe nyang na na péng, nyang peureulèe guru, nyang peureulèe lewat P3K. Hana na péng, na khanduri yatim, inoe khanduri. Nyoe tanyoe nyang kaya-kaya lam kawan, kadang nyang kaya-kaya lam kawan, mina pesta aneuk miet, teuka di gampông inoe khanduri, bèk khanduri, tinggai empat di Meunasah Menara. Rumoh bak piléh lam pesta aneuk ka bak coronation. Hai Banda Aceh, peugah lagèe nyan. Lalu kuat dah. Khanduri bak geunteng. Jak pajoh, jak pajoh, bu ngon caca rayeuk. Geuhon pingan mantong ka teungoh kilo. Dalam taboh bu. Tapi ngai deh kong-kong geuhon. Deuh lom. Taboh dua krek rendang asal ka peunoh makanan di keue. Tanyoe kon ladôm, action hana meupeue. Deuh taduek gampông. Aneuk teuh na mudah raseuki bacut. Meunyoe na pesta aneuk miet, meunyoe na poh boh aneuk miet, inoe takhanduri ju, nampak cara ma dudoe hai peureté-peureté mayok tanyoe ba. Eh, Hebat peureté-peureté mayong tayong, eh. Buet khanduri Banda Aceh, ya, khanduri keudeh ujak com, hai bak geudong rayeuk, sewa geudong mata 35 juta. Isi kam, isi, ipeugöt, peue lam mata nyan. Ipeugöt khanduri lé catering. Ah, gangku aré. Malée di mata ngon arwah. Tukang na tawoe lé gampông tu. Inoe khanduri. Nyoe keu nyoe mulod, peuseu, dak hana-hana lagak mulod, dak hana-hana lagak teungku peundakwah. Inoe dakwah, nyoe singoh nyoe keu nyan keuchik dakwah itu Banda Aceh tadi. Nyoe keu gampông. Anjeuet keu di hana gét etika teuh gampông. Khanduri jeuet, cuma tausahakan meunyoe le sarama di gampông, ka khanduri bah di gampông. Dak na leubeh boh teuk jeuet tajok keu mawa teuk. Dak na leubeh alat-alat rendang jeuet tajok keu bacut teuk. Ideh bagoe putra tajok. Gob mandum keureuja. Tajak taneubée seudeukah hana mati. Ideh pih hana tamé seudeukah 70 ribée lagée gampông. Malée teuh, isak lam tah meuhai saban. Tengok jinoe, inoe jih tapunyai-punyai laju ngon 10 ribée kon. Hai teuh pesta, tapunyai-punyai ka kon meureubai dong tengok. Buka di po rumoh rencana keuneuk bayeue leumo ngon si ngon seudeukah lam tong ah. Buka peunoh dong seudeukah. Jumlah seudeukah 1.700.000. Leumah po rumoh keu rumoh, mo keu siblah leumo. Geupike geuh nyan sabab peunoh le péng. Teuka tanyoe gampông padahai nyan. Ukuran lé pajoh bu, lé pajoh keudroe, mé na aneuk, dua boh keunan bak rumoh khanduri, pajoh es krim lom, pajoh mi lom, pajoh boh putée lom, mé kado hana lakée canca lom. Lakée pôt-pôt, mé kado tan. Lakée pôt-pôt, jeuet seudeukah 5.000. Pajoh bu lhée. Ukuran nyan tajak bak, nyan tajak bak warong, 170 lakée. Jeuet lhée tu. Dalam iwoe aneuk miet bak sikula, geutelepon aneuk geuh, "Gam bék kawoe rumoh hana lôn, keunoe kajak bak awak keu khanduri." Bék kapajoh bu beungoh, takot keuhai kapajoh bu inoe. Nyan duek nyoe. Nyan keuh nyan rahmat, nyan keuh nyan tanyoe kebersamaan di gampông tercinta. Jadi, berbalik daripada nyang peugah nyan, tujuan dakwah adalah untuk kebaikan gampông tercinta. Nyang peugah kata, na cinta nyoe keu gampông? Ya, soe brat cinta gampông ngon cinta suami? Brat cinta gampông. Teuka, Naomi likot geupeugah keu Taylor, soe brat cinta gampông ngon cinta suami. Geupeugah brat cinta gampông. Alam kubu, keu suami pih beuna cinta, na pih bacut, keu gampông pih beuna cit. Nyan contoh suami kadang na, na, empat-empat tu. Cuba han cinta tu, pola-pola that ngon. Biarpun wajah mencurigakan. Pola-pola that suami. Ya kan? Tidak ada kopi ke suami ni ke, ha? Memang itu ke. Karena teungku dakwah nyoe hai geupeulengkap pasal mandum. Kadang ureueng inong hawa geutakheun keu keuchik. Hawa geutakheun keu keuchik, digé keu keuchik nyan. Karena rumoh raya peurasa hana roh nyan. Ibi kawan laén lé keuchik, digé geuh, hana geudepan peugah pih. Nyan latée geuh meunyoe na roh geukheun lé wali meurasa atau teungku peudakwah keu keuchik, bèk keuseunang geuh. Nyan di ureueng nyan. Ladôm ureueng inong ladôm geutakheun keu Teungku Imum. Karena Teungku Imum hana trok até keu nyan, jakeuet hana bareh bagi. Nyan ureueng nyan. Ladôm aneuk muda beutaseurang seukeude, beutakheun keu keuchik, karena ipike keuchik le that pajoh péng gampông. Na di ureueng nyan. Ladôm ureueng agam beutakheun keu ureueng inong, karena ureueng inong nyan brôk that akai. Geupeugah adab bacut bak teungku adak jeuet, man bah geupeugah bak lôn. Geupeugah adab bacut lôn woe jula-jula bak itam. Maka peugah ilôn teubuka pintoe jula-jula sunnah Nabi, jeuet lam agama dakwa jula-jula. Nyan kok seunang, bere, bere, bere. Trok até jih. Jadi semua ini tak bisa terkontrol oleh waktu yang terbatas. Kalau sijeuem meunyoe sakada berato, paling mungkin bang takheun keu keuchik, paling mungkin takheun keu peudak kedeh, paling mungkin takheun keu ibu, paling mungkin takheun keu inong, paling mungkin takheun keu ureueng tuha laén, mana mungkin. Watèe terbatas. Nyoe nyang paling penting sakada nyang ka trok keunoe akai buka. Seumayang beuna. Nyoe bila lagèe nyoe lagak, nyoe singoh uroe nyoe bèk buka-buka aurat, na deungö? Nyoe lam kawan nyoe nyang kana ka trok nyoe ka mandum pakai jilbab, na nyang hana pakai jilbab malée. Hana, singoh na ka? Nyoe dak singoh pakai jilbab pakai nyoe. Lôn hadir lôn keunoe cuma buat peugah sagai, seumayang droeneuh, tôb aurat droeneuh, ngon lakoe abéh lakée-lakée taleuek. Ka jeuet keu lakoe tuha, lôn timang laju udeh lôn. Lakoe tuha na faedah droe, jeuet tam paké hana raya su geuh nyan, kareuna su ka sigoe batok di bibit. Tameusu tanyoe sabe. Geuh nyan cit ka hai keusu. Beutôi keunak tiep tanyoe, nyoe ka meuha. Keunak tiep nyoe. Hai lakoe tuha. Peutimang laju pada lakoe-lakoe tuha, ka hana peulaén, teuciret na soyak peungon neuh. Nyoe di ateueh ék aju uda, neucok sang katete, tinggai nyang likot ideh. Neutôp jeuem pintoe, neubleueng meulampu. Ubak beuku di luwa nyang keudroe geuh. Itu ai, nyoe na meurumpok hantu, ikheun hantu tahu ureueng sidroe kacok lakoe kèe geuh. Cok aju hantu deh. Akai, beugöt. Bèk lakèe-lakèe taleuek bak lakoe. Nyoe nyang muda-muda bèk lakèe-lakèe taleuek bak lakoe. Nyoe ladôm ureueng inong lakèe taleuek bak lakoe gurèe-gurèe. Kareuna gob na gampông teutangga teunangon teukalhi pasah ngon lakoe, jih dari kaledi silom. Dipeugah bak tanyoe, jih kan ka pasah keudéh ureueng inong ka ék, jantoh hana trép nyan meunyoe ka peugah keusalahan lakoe brat-brat that, hana nafakah, hana trép lagèe lôn. Keu jinoe nyan. Nyan lôn, mangat lé tanyoe hana lakoe, até tabloe beudak, tabloe keudroe, tapakèk keudroe teuh, tasoting keudroe teuh, tagoyang-goyang hana sotan. Jih nyan janda ka kan? Inong nyang inong pih meunoe, pih ladôm inong digé teuh. Até na bak lakoe, hana tari. Até ka janda, ka gagah. Nah, beurangkat teuh hana lakoe, teuh mantong lakoe, hi 50 hôi. Péng na geuyue meuo, meulaku ekonomi. Hi nini pelet. Até ka hana lakoe, ka putéh deh. Teukalon sapai ka putéh deh. Teukalon takue ka putéh deh. Teukalon muka ka glowing deh. Teukalon laki ka meutirôm. Hasil perawatan BOT dalam roh julu-julu. Apa? Apa putu? Awak dia tu. Na toh ka nyang mimpi nyoe, na toh ka mamat, na toh ka paé. Na toh ka mamat. Bèk mamat, paé. Paé jih blaih babah watèe teuh. Bèk mamat. Nyan na paé peugah bak mak mantong. Mak geutanyoe mat paé hai kap lé. Geulapék. Maka kadang wai ku dan geugeuti plueng wai paé. Tah. Jadi harapan gampông nyoe tapeugah dakwah na perubahan bacut. Pengajian, mudé, nyoe meulasah cukôp lagak. Ubena Abu Ji, ulapor bak droeneuh. Ubena ka meulasah ka kuya dakwah seluruh Aceh nyang paleng lagak meulasah nyang minimalis Aceh lagèe nyoe. Kon Aceh bulat-bulat tamè. Aceh bulat-bulat tamè ka lagak jih meulasah. Nyoe Aceh minimalis. Nyoe meulasah droeneuh, beutôi ubah Abu Ji. Nyoe jeuet teumé bak museum di acara nyoe. Habéh kadang lakèe péng pembinaan nyoe bak dinas kebudayaan nyoe. Lagak oh. Kadang meulasah bak lagak oh. Nyoe bak moto nyoe batang kukirém keu keudè ijih, ikheun lé ureueng bak lé ngon lôn. Wah, lagak that ka meulasah nyang ka. Lagak. Nyoe usahakan nyoe meulasah nyoe lagak, ka akai nyoe lagak. Bèk lakèe ka taleuek lakoe, eh? Ka jeuet lakoe nyan ju. Dak tuha-tuha bacut meutimang ju neh. Mangat lakoe tuha na, teuipoh hana brat-brat. An seulakoe ka tuha, teuipoh hana brat-brat. Nyoe tatak kamoe lakoe, ya, tak abu geuchik lakoe nyan teuipoh, teuisoh, teuitrom, bum. Teuga. Nyoe lakoe ka tuha-tuha, padé na Mesir, tak abu lah, tak abu nyang pakai tak nyoe Mesir lakoe kan. Nyan hana teuga-teuga lé, sumpah, musoh-musoh mantong hana teumpat lé musoh lagèe nyoe, lagèe nyoe. Bèk lakèe. Kon piléh nyang na péng kon. Ka piléh nyang na seumayang bacut, ka lagak di donya, beutrok u akhirat, ka mé lagak nyan, hai bangai. Udah lagak-lagak lé. Meukawen lakoe meuseumayang tan, dia ka piek droe keuh. Jadi usahakan meukawen, meunyoe na teungku leubeh göt. Hana teungku nyang na seumayang mantong. Nyang hana bit cit nyang hana, ya teungku pih hana, nyang na seumayang pih hana tanyoe, nyang na buet WO. Ka bit cit nyang seumayang hana, teungku hana, nyang na buet hana, ka meukawen ngon agam mantong. Aji nyan. Lheueh ka meukawen, beuna péng meu-BO, ka usahakan lakoe keuh nyang keujeuet bèk bagaih that ka meutunangan, ka meutunangan jeuet. Ka usahakan ka meukawen ngon ureueng na seumayang. Jai poh-poh, ikheun bismillah. Lakoe lagèe nyan cit lakoe seurupoh, ha. Kalau lakoe hana turi jih teuh akai teuh hana göt, lagèe teungku-teungku seurupoh. Poh soe-soe poh inong geuh. Kon poh jih memang poh asli. Nyan ladôm. Aduh, lakoe jikheun brok akai bak keunapu, ha. Ampeue contoh lakoe pang, ampeue. Pang teuga, ha. Jadi mata mencurigakan. Adoe lakoe seurupoh, teuka hana meusak bu, ka teumeutrom. Teuka hana tabi péng, ka meungamok. Teuka hana tabi gaji BO, ka seup ma tanyoe. Teuka seup ma tanyoe balah, ka teuka seup ma tanyoe balah, ka peugah tanyoe peue. Bak geuseup ma tanyoe, lakèe péng 50 ribèe, teuh péng 50 ribèe, hana péng 50 ribèe, tiga ka bunoe beungoh, ka lheueh 20. Ka kukriek lakoe. Ngon lôn ka kukriek keu lakoe keuh, gema keuh, gema droe keuh. Maka keu keumalon keuh, ya, maka keu keumalon. Pai kan hana keu keumalon. Maka, ma tuha, ma droe, ma tuha keuh. Apa pih ka dawa? Ya, ka seusoe, ka teumeutrom. Ka rumoh tangga kurang lagèe ring tinju, lagèe pidie bak wakèe. Ah, tumpok ka teumeutrom, ka ladôm ragam cit bagaih-bagaih that tumpok, soh inong, trom inong, tipak inong. Hai, peureulèe agam-agam nyang galak tumpok, nyang peureulèe. Ah, peureulèe agam-agam nyang peureulèe galak-galak tumpok, hai, bèk lé ka meukawen. Ka piôh tumpok lé barô ka meukawen, aneuk gob geujok keu kah lé ma ikon geuimpok. Na ék kaméng u syeuruga, bèk ka hue lé neuraka aneuk gob. Pasal ka trom lé inong, soh lé inong, tipak lé inong. Toh hana ilayani lôn sebagai suami. Peue lakoe-lakoe gata jeuet. Ék teulayani that. Kan ka udép ju keudroe teuka. Barangkapeue jeuet gata udép keudroe. Nyoe ladôm bak niet meukawen phon ka salah. Hana lôn dua gampông niet meukawen phon ka salah. Pakon hana jak beuet. Niet meukawen dipeugah bak ngon cèk meukawen keudéh ju ka hana peureulèe na satu keumu. Entang tayang lam niet. Peugah bak aneuk keu meunan cara meukawen. Nyan keuh ladôm mulai ka kon, cèk meukawen laju kadang tu na surah bajèe. Ibu keuh tukar bajèe tu. Oh, bangai. Jadi apa yang ngak? Iji meukawen nyan kon tujuan jak rhah bajèe bak ureueng inong. Tujuan meukawen nyan kon jak tageumbu bak ureueng inong. Tujuan meukawen nyan pertama mengikut sunnah Nabi. Yang kedua menjadi keturunan yang saleh. Yang kelhèe ingin membawa harta lebih berkat pada keluarga. Nyan na lagèe nyan. Jadi nyan meukawen nyan kon, nyang keujeuet gob tem kawen beri berkuah pahala. Dia dalam kawen desya nampak. Apoh lé inong, trom lé inong, toh lé inong, apakah inong lucut? Barokon sidang nyan göt aneuk seulama bambai meukawen, ijak tupat meunan teuh ijak. Deh jipeu jurông. Lagèe nyoe ijak meuniréng lagèe bieng. Amai meukawen sigam tuduk, ha. Nyang keuluwa ka agam meurumpok. Peureulèe ka meurumpok, ka meukawen sama agam-agam keudang. Ureueng inong ka meukawen. Ureueng inong cit ureueng leumo. Ureueng inong cit ureueng talo. Cit talo ureueng inong. Di keuban tameulheueh talo ureueng inong ngon ureueng agam, biar peue agam yue bui. Inong beda agam bui talo ureueng inong, memang ureueng leumo geupeugah lé Tuhan. Ureueng inong nyang han talo keu sagai ngon aneuk geuh. Meunyoe beulheueh talo, meunyoe paké han talo. Ureueng inong boh hék geutanyoe uroe, nyang tak inong tanyoe bri contoh tanyoe ulama. Di mata neukalon boh hék ka hieh. Ngon buet mata ka sép kon. Arah bajèe teuh uroe, teuh jak aneuk miet teuh uroe, teuh ajak ulang kadang-kadang. Abak teuh kon peugawée, kon peureté, guru, kon peureté P3K. Na sidroe-droe takheun peugawée inoe-inoe, sidroe-droe takheun lagèe umi gua peugawée kadang. Kan? Peugawée na P3K, igob gleh bacut, na manoe teubeungoh. Ayo, hana manoe teubeungoh, manoe nyang peureulée sagai. Au manoe beungoh ka gleh bacut, ha? Jadi manoe nyang peureulée sagai. Igob jak bantu, iboh skincare. Lagak muka-muka air. Yo, mina jak bantu, mina jak u blang, boh teupông ganji tipék-tipék. Jadi abi ini aneuk miet, aneuk droe hai tem bili, hai tem jibli, tak keumaklum ah. Igob kadang-kadang na péng bacut kadang beda nasi. Nyoe keu inoe butuh. Tanyoe menjadi manusia yang menjadi manusia yang memanusiakan manusia. Walillahil hamd. Seulaweuet dan saleuem geutanyoe meuseulaweuet keupada junjungan alam Nabi nyang rayeuk, Nabi mulia Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di mana di ateueh lahé Rasulullah, syariat nyang neumé lé Rasulullah menjadi lampu, menjadi rambu, menjadi kompas bagi kehidupan manusia untuk menuju ke arah kebaikan. Karena manusia meunyo hana agama, manusia meunyo hana syariat, nyoe saban leubeh bahaya daripada hana iman, leubeh bahaya daripada manusia, daripada bot nyang tamé hana kompas. Akan terombang-ambing di tengah lautan, akan sesat di lautan yang lepas, akan menjadi makanan di pulau-pulau yang tak berpenghuni. Meunoe cit agama nyang agama uroe nyoe. Meunyoe hana tatuho kiblat, meunyoe hana taturi teuh haleue hareuem, meunyoe hana taturi teuh nyang beutôi dan teuh nyang salah, adak pimpinan that meuawoe. Nyang keujeuet ladôm neukalon gob teuka imubuet hana ipike lé na Nabi, hana ipike lé keu na Tuhan, hana ipike lé keu na Allah. Nyang neukalon Jawa jih beubeuraya korupsi kon, iteumé péng 900 miliar, 20 triliun, keupeue péng dumi Allah Rabbi. Ka jai that-that, sang gob taruboh habéh. Taruboh han sép ié nyan dub, nyan dub nan péng. Pakon, manusia nyoe hana lé kompas. Bak agama droe, ya, tarolah jih kon Islam meuseue. Bak agama droe hana taat. Meunyoe ureuëng Islam lam agama droe na taat, nyoe adak geupeubuet han sampai. Makanya tanyoe nyang geuyue lé gurée teuh, "Atiullah wa atiur rasul wa ulil amri minkum." Taat Allah, taat Rasul dan penghulu daripada kamu. Teuntée deungon ajaran agama nyang beunar. Makanya payah na beuet meusaboh watée. Droe di sinoe nyang inong-inong. Droe di inong-inong, nyang inong-inong. Na beuet inong. Pengajian majelis taklim. Nah, uroe malam. Pak uroe na malam na jeuet. Uroe na malam na. Pat teumpat. Nah, kau teumbeuet. Teungku Azmi. Azmi ya? Oh, nyoe sang luar, ah. Tiket nyoe teumbeuet. Ibu Haji. Tenang, ya. Hanya nyoe teumbeuet. Idong nyoe seumbeuet, nyoe jak beuet. Jak beuet, ya. Beuet ngon buah duit na jok teuga. Nah. 2000 sapo. Jijok juga nang ku. Abak ijeng ku pi le pi geutueng péng ni pi hana lagée dama. Nyan jih. Mami roh ôn 2000 mandum teuntée geunak da mi goreng saboh teuntée geuseuet di amplop nyang lewat meukat mi pat woe teungku nyak wéng iteubiet. Ka woe seumbeuh biasa. Oke, teuka 2000 mandum hina wéng iteubiet ngon baban. Beuet jaroe peue nyang penting beuna beuet. Ya agam-agam na beuet. Hana. Gohlom ah. Geucit ho blah lam teunyoe nyoe até, beuna beuet ureueng agam meusiplôh droe. Dan tameulai ilée gurée, pat gurée Abu Imum na, pat mi hana gurée, mi hana gét ka hana cocok inoe ya, gurée laén. Beuna cit duek-duek di lé mugreb, Abu Imum, geucit meusiplôh droe. Cara bak droeneuh, seulama droeneuh ka neupeuphon, insya Allah, ukeue meunyoe hana lé droeneuh, kadang droeneuh ka neuwoe bak Allah, atau droeneuh ka tuha kadang. Isambong lé gob nyan jariah woe keu droeneuh, kareuna droeneuh nyang mulai. Beuna jih meusiplôh droe, duek-duek lé mugreb nyoe bèk treb-treb, lé mugreb abu-abu pat samboi jeuet, soe-soe nyang yakin, soe-soe nyang pakat lah. Meumeurunoe keu Quran pih jeuet, tajwid-tajwid pih jeuet, sifeut-sifeut Nabi pih jeuet, meusiteungoh jeuem mantong meusijeuem nyan, tabalek ju laén. Beuna cit pengajian. Nyoe meulasah ka lagak. Meukalon pih cara peugah dosen kulah pih cukup lagak. Antam ureueng keu kulah cikoh-cikoh nyan. Lagak. Keu bina ka peugah hana kulah cikoh-cikoh nyan. Jadi gampông droe kulah cikoh-cikoh. Lagak. Beutôi peugah. Lagak. Ma WC hana kujak. WC, WC na cikoh-cikoh. Nah, WC depan, eh. WC lagak, walau pintoe lagak, andai baik. Lalu lagak meunoe kan? Teungku Imum na, geuchik na, tuha peue leungkap, gampông bit raya, rakyat cukup jai. Meu ie kuliah hana. Meu WC hana, pintoe na WC. Mak, engsel ka teuleuh. Hai keu keurata teumpat buat dakwah. Ladôm pintoe na, engsel ka teuleuh. Ladôm siblah teuleuh, karena teuh cewek udép peuduek binéh. Jak kan, tarék lom peuduek keunoe. Ladôm teuleuh engsel, kon dua neuk, sineuk. Yub na na engsel, ateueh ka ngeue. Jadi ka teupeue lé. Ladôm teuh atoe ka pintoe meurasa, bak WC meurasa, pintoe na, WC na, pacok hana. Keu geulantoe pacok, batée tulak. Hai tulak, na tutup. Ladôm pintoe na. Ata nyang ka teuleueb, ata mama na. Ata mama WC nyang jih ka ada, ka teuleueb, meunyoe teuleueb kan u luwa, u dalam. Ka teuleueb, hana lé ka bolong. Binoe. Teutuai, contoh pih tatoh inoe, takot beutôi jingeue lé aneuk miet. Inoe teutuai. Aneuk miet jingeue deh. Ikheun bak ngon ni. Keureuengkong. Ikheun lé aneuk miet laén, pat keureuengkong cit meunyoe. Inyoe lé jih. Kon keureuengkong ai paléh teungku. Maka jih ladôm na WC nyang payah tatuek, nyang keuh nyan atra nyan hana, ka almarhum inoe bolong, ngon tulak batée. Nyoe tanyoe tuek ka keuh hana buat, ka keuh payah tapeugah uroe. Satu haju nyoe tata. Satu. Nyoe beulagak laju, nyoe lagak bala ié putéh. Nyoe ka meudoa bak Allah, meusabe putéh ié nyoe. Meusabe putéh ié, akai-akai ureueng beulagak ié nyan putéh. Nyan na akai peujabat lagèe nyan, akai rakyat lagèe nyan. Nyoe dakwah ka lheueh, meusabe ka lheueh dakwah, ka meudoa bak Allah, bèk ujeuen ilèe meuteungoh jeuem, berarti tawoe ju. Maka, nyoe dakwah karab lheueh. Nyoe cukup meriah dakwah ulèe Geudapua. Na ureueng beuet atau kalon dari pane ya beuet ureueng na. Teungku dari peue musim, ha? Oh, dia, ya? Ai juara sa, ai Quran. MTQ, Musabaqah Tilawatil Quran tingkat remaja dan tingkat dewasa, tahun 10. Remaja. Teungku lagak su keu di puyang nyoe. Ureueng su lagak, ureueng ganteng kan. Bèk kukalon. Wangi bèk. Watèe jak likot saban. Jak geujak meunyoe ukeue, lôn ikot, meuri bèk. Mangat. Dudoe geujak keuchik. Meuri cit bèk. Emang bèk droe geuh. Hai laku nyan ureueng ka jeuet nyan bèk. Kalau rayeuk buka acara dan muda droeneuh, lé Teungku Afnan. Nyang ku Afnan ka kawin? Halo? Acok pépé gampông kawin ngon nyang ilèe. Lé acara nyoe. Ha. Ngon mi reuta nyan, nyoe ka hana meurumpok reuta Teungku Lintèe dan reuta Teungku Beuet Tuhan, reuta Teungku Afnan ka jeuet lam Lintèe nyoe. Han mengancam kehidupan hai. Nyoe nyang Lintèe tu menyelamatkan ekosistem. Nyang meunan perubahan baju. Kalau berhenti dakwah cukup, tiada cukup juga, kadang na nyang buka oi lam kawan bèk ujeuen. Karena ka mulai pada-pada malam aku ka ujeuen noh. Amun hai malam ka peue malam ka ujeuen. Lôn meukeulap ku dakwah nan debat. Hebat di Desa Lutueng, Kecamatan Mane, Kabupaten Pidie. Bak binéh Gunong Halimun, bak Abu Hasan Muhammad di Tiro, Allahummaghfir lahu, peuék bendera. Ujeuen sadub ngon ureueng. Tapi adak ujeuen, seudeukah lagèe biasa. Keu nyoe tajén peugah, lagèe anak. Ikot ujeuen didakwah. Droeneuh kadang dumna keuramat ulama-ulama saboh nyoe, kadang hana ujeuen geubila Allah. Nyoe hana ujeuen maka ka gèt geubila Allah. Biarpun dakwah hana mampu. Nyoe na nyang pasti nyang peugah lam kawan, hana mampu pih dakwah malém peurasa, geutuka keunoe sigoe, geutuka keudeh sigoe, geuwék keunoe sigoe, geuwék keudeh sigoe, habéh. Teukeudeh mangat dang nyoe. Nyoe mata teukeudeh mandum mangat dang. Keudeh dua-dua mata keunoe mandum nyang man mandum mata keunoe. Nyoe salah-salah han teupeue peugah karena ramé that ureueng. Salah-salah han teupeue peugah, peugah kata that roh bawa kata awai. Tukum maju, lambong-lambong tu, babah takue di sinoe, ulèe-ulèe tu memang teuduek sinoe seuseukah lam pojok. Peugah droe nyoe, droe nyoe duek inan peugah, han dan peue peugah pada rasa, tak keunoe, tak keudeh, tak keunoe, tak keudeh. Nyoe lakoe droe, lakoe keumah mandum. Aneuk kalon dumna geuchik, aneuk kalon. Geuchik meuka badan. Nyang po gampông. Aléh hanjeuet keuhom. Ang peue kèe. Ladôm na. Nyoe geuchik nyoe hi jeuet. Lagak peugah badan beurada nyan. Ladôm lôn peugah dakwah. Ladôm rata gampông até hai geuchik. Na peue ada peugah geuchik. Yo, di protokol. Kepada Teungku Geuchik Gampông, dipersilahkan untuk memberi kata sambutan di malam dakwah ini. Jadi juga yang teng, teng, teng. Bantu keunoe, aneuk ngieng ureueng. Jarang ikut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pujoe keu Allah, pujoe keu Nabi. Huh, muda, aku kali tengah, pujoe keu Allah, pujoe keu Nabi. Pujoe buta. Bukan kan? Alhamdulillah, tanyoe ka berhasil takhanduri maulid, dan ke Syiah. Anak buah kampung kan, ka berhasil takhanduri maulid, karena khanduri maulid nyoe adalah nyang geuyue lé Nabi, dan khanduri maulid nyoe seluruh dunia na khanduri trok u Israel. Tapi ke bukan kena. Mandum nanggroe na khanduri maulid. Yang terhormat kepada wali beurasa yang telah jiôh niat mé, tausiah. Akan akan tuléh, itu kata tausiah tuléh, ya tausiah udah. Tausiah kepada kamoe bandum. Semoga masyarakat kampung dan bandum menjadi lebih baik. Lôn tuan hana lôn panyang peugah haba karena bèk lé walét keu geuchik. Lôn tuan baleh cak baleh rapat ngon camat baroesa, ipeugah camat yue trok blang bung tiga. Ai bi peuleueh kaméng lé camat, ai bi peuleueh leumo, ai bi peuleueh keubeue, ai bi peuleueh iték. Nan mantong bèk trép karena pi bèk hana watèe kualit teuk, lôn tuan akhiri, Taufik Kiwa Hidayah. Gak teunyu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gak teunyu. Peugah apa mau minyak takai? Apa jok péng gampông cukup jua. Jadi nyoe harapan geutanyoe bandum teuntèe. Nyoe nyang ka trok-trok keunoe dan han trok keunoe dakwah ka tapeuduek minimal kebaikan dan kebersamaan yang telah terwujud, telah ada, terus bertahan sampai geutanyoe memasuki ajang-ajang selanjutnya. Nyoe di gampông, bèk le that keulompok. Lôn dan beurangkapat teupeuratoe, hana jak peugah lé ureueng nyoe neuseunah beuôk, nyoe neupeugah beuôk, nyoe nyata nyoe neupeugah beuôk, dah hana peugah lé ureueng bandum, dah han kudeungoe. Lôn kupeugah ata droe ku, ata droe ku keuneuk peugah sagai. Ah, bèk pike keu nyoe sang yue peugah lé sakeudeh yue kheun keu geuchik beuôk hana kèe. Dan pike nyoe kai peugah lé geuchik yue kheun keu imum beuôk hana, hana urusan, meukeuturi ka. Lôn nyang keuturi teungku Afnan sagai ureueng nyoe. Nyoe lé lampu baru nyan tok saja. Karuan orang. Nyoe gampông tanyoe nyang geutanyoe cintai nyoe, beubersatu lam gampông. Bèk le that keulompok. Ladôm gampông lheueh piléh geuchik ka lagèe nanggroe hana mampu. Aya, ladôm keulompok geuchik meunan, ladôm keulompok geuchik talo, ladôm keulompok ureueng hai dèh keu geuchik, ladôm keulompok Teungku Imum, na keulompok lapan boh. Ah, lagèe PKI tu. Pakon, maséng-maséng peuting keulompok droe. Gampông miyueb, imeulhami hasil lapangan. Hak kelompok meulapan boh. Di dayah Pakan meudoa, na ureueng 100 gampông. Di dayah Pakan meudoa, 17 droe ureueng, karena kelompok nyan tok jak. Dayah meudoa kelompok jih, hana jak kelompok nyoe. Dayah jak meudoa kelompok nyoe, hana jak kelompok jih. Hana deungon cerai-berai sama keuroro ateueh, bak tapeuteun ego nyan bacut. Nyang peuteun malah-malah, nyang ladôm nyang ulèe peuteun kon ureueng awam, teungku imum, geuchik, nyang tham masyarakat untuk bersatu. Nyoe gampông tanyoe peuteun nyan deuh hana tu'oh gampông nyoe. Di Aceh peuteun nyan bèk na nyang meunan-meunan. Geutanyoe nyang ka meuileumèe nyang geubri lé Allah, baik ileumèe pemerintahan, na tajak sikula beuh, baik ileumèe agama, nyang na bèk abeuet beuh. Jadikan sebagai pedoman hidup bagi umat yang awam ini. Nyan jihom deungoe pih gob. Tanyoe peugah meunoe, tanyoe peugah meudeh, tanyoe peugah meunoe, tanyoe peugah meudeh. Nyoe peureuseh lagèe kamoe teungku meuseu. Di kamoe teungku tak nyoe sagai. Bèk tapeugah huköm nyang brat-brat that. Nyoe meuseu keu malam nyoe. Empat gurèe di keudua, empat Abu Kati ma, Abu Imu ma. Empat gurèe dan empat na dua droe, lhèe droe gurèe. Peue dan peugah, makanya ulôn dari bunoe kon, baik nyang dakwah gurèe, mantong peugah huköm. Pertama, tanyoe bangai. Nyang keudua, tanyoe teubatas ileumèe. Bèk ôk sayeuep tapo trok wawan keudeh, keumah ma teureuet tumpom. Lôn tapeugah huköm teuka beuratoe. Lôn kupeugah sagai kujak beuet. Man droe kon teungku, walé kon teungku, kon ulama lôn. Bèk takira ramé nyoe sang teungku walé beurasa ulama sang lagèe Abi Zaharul cit geukheun kitab, lagèe Abi Arhumudi cit geukheun kitab kon. Ureueng jih ureueng malém. Nyang kalon Abi Haji Niep teuh geumeudrah teuh geupeuratoe, geumè kitab 16 boh. Geubuka lé kitab, geukheun lé baréh, geukheun lé surah, geusyarah lé keunoe. Kèe han kumè, lé kumè han jeuet kheun. Man neupakai ridak keu malém, neupakai ridak keu droeneuh, keu ulama. Nyoe kon ridak ulama. Ridak ngon sapo-sapo idong. Até na beuratoe. Sengaja jih kupakai ridak, kadang biasa na kujak dua aku. Salah itu teuka. Itu kan dipakai lom. Jadi kon ulama lôn, kon. Masih teubalek balik haba sejarah sirah Nabawi, sirah Nabawi nyang na lam kitab Syarah Hikam. Dari phon meungandong mak Nabi, buleuen phon soe geumeulumpoe, buleuen keudua soe geumeulumpoe, buleuen keulhèe soe geumeulumpoe, sampoe lahé Nabi, Halimatus Sa'diyah nyang menyusui, dipeugah lé wali cerita-cerita nyan. Hai bangai, cerita-cerita nyan, pertama lôn han jeuet, peubeuet na. Ka saban dua teuh. Sidroe neubeuet lagi, neupeugah han jeuet neuh, kujeuet cit keunoe. Inoe kon mangat baik, anu galang apa? Mimbar kita kiban sini. Anu galang baik bukan mimbar. Lagak. Abéh peulamin janda kawin ni. Hai janda kawin, abéh peulamin, eh? Dia telepon pada tim, tapi peulamin ni. Jih, lôn ka teungku. Makajih jih kheun bak jih peugah sirah Nabi, bak lôn han jeuet, ku huköm pih han jeuet, ku sagai. Lôn meuseu la, ladôm la geukheun lam kawan bak lôn, lé peugah ba, bak beuteuklik kamoe, neuceritakan masalah Nabi beuteuklik kamoe. Bak beuteuklik droe cupo kèe meudroe ku han jeuet. Bak beuteuklik droeneuh. Ngon lôn sampai neuklik aré, ngon lôn sampai weueh aré, akai bukan. Ngon lakoe bèk neupaké. Ngon lakoe droe paké, ngon lakoe droe meugat. Paké jih ureueng. Ngon lakoe droe buyeuh, ngon lakoe droe basa. Dewa lakoe droe rumoh, blek, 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 kan seperti. Etrok ngon lakoe gob, lagèe awak meukat kacang, sandeu bak arak. Droe mudeh. Peue nyang na takomunikasi ngon lakoe droe teuh. Hana paih lakoe neuh, bèk neupeugah bak lakoe gob. Tanyoe inong ngon si, tanyoe agam. Hana paih lé ni, ni inong droe teuh bèk tapeugah bak janda laén. Até-até na keluarga droe. Jangan buka aib keluargamu kepada orang lain, karena satu saat orang lain akan menjadi asing bagimu. Nyoe rayeuk kan? Inong peugah, inong cerita bak lakoe gob, lakoe cerita bak janda jih. Ladôm ureueng teuh meucre ka peugah lé hana. Ladôm ureueng agam teuh meucre ngon sidroe inong ka buka aib lé ureueng agam, ka peugah singoh nyan seperti beu-om dah. Bèk geutiek mantong geuh meuruwa. Bèk geuntot mantong geuh meujengkol. Ma keuh. Uroe jih teuh ka meukawen, ka peuet boh aneuk di dumna ilèe nikah hana yum. Ambé ôk teuh ka cit ka peugah hana gèt gob. Yo, nyoe meunan cit, nyoe kaya pisah-pisah, bèk lé peuduek mantong lakoe. Bèk lé tueng, ka hana lé tueng, nan jodoh keu Allah. Bék teuka meukawen ngon agam laén, peugah hai ka kutu'oh that agam nyan ilôn, sajan kubeurangkat lam geutiek, kubeurangkat lam geutiek nyoe. Hai. Akai hana gét sagai lagée hantu, hana urusan, urusan jih. Urusan akai beugét, lakoe beugét, akai, bék lakée-lakée taleuek bak lakoe. Bék lé-lé that lakée péng bak lakoe. Lakoe cit hana péng, nyan contoh lakoe, pane péng kalon. Hi mantong hi hana péng kalon. Pat péng. Bék brat-brat that neupaksa lakoe untuk menjadi manusia yang super power, karena mereka tidak bisa menjadi manusia Iron Man, karena mereka tidak punya Black Mamba. Nah, jadi persatuan nyang ka na terbangun di ateueh garéh nilai-nilai syariat. Nyoe amanah Nabi keu geutanyoe. Majelis taklim beudeb, tanyoe silaturahmi beuna. Nyoe pat nyang ureueng meuninggai, tak saweue meusiat, leubeh-leubeh geutanyoe masyarakat nyang meukawen keunoe. Geutanyoe ureueng tamong keunoe. Ureueng tamong keunoe tajaga tutoe teuh, bék leubeh-leubeh tapeugah haba. Ladôm kon nyang peubrok ureueng gampông jiwa tamong. Jih ban péng koi keunoe, nyoe na limong buleuen baru. Sama teuka intan lé Teungku Imum, teuka intan lé Geuchik, awai ramé-ramé jak. Lam ujeuen lom. Ka penyerahan terima kasih. Nyoe kamoe nyang intat linto keupada droeneuh, sidroe linto dari gampông kamoe di timu keu Menara, gampông Menara, beujeuet keu ngon lé sinoe, beujeuet keu sahabat lé sinoe, beujeuet keu lampu sinoe. Trok keunoe lasah hantai jak, atau meucit hantai jak, bak khanuri udeb hantom, khanuri maté hantom, peue lampu, lampu ya saya. Keudroe hang lah. Tanyoe masyarakat inoe peugah lom terima kasih banyak. Droeneuh ka lheueh na intat linto barô keunoe, beujeuet keu ngon kamoe inoe. Peunyakét awai nyang troh tulak, tamah haji lom. Jadi beujeuet keu ngon di sinoe, bék gadoh. Peubrok-peubrok gampông. Na ladôm nyang peubrok gampông sitok awak tamong. Ai peugah Geuchik hana beutôi, Teungku Imum hana beutôi, Sekdes hana beutôi, Kaur hana beutôi, Keupala Lorong hana beutôi, Sekdes hana beutôi, nyang beutôi keu cit maka. Tatrom di empu beutôi. Tatamong gampông gob kan tapeugöt, malah tapeubrok lom. Teungku-teungku lagèe nyan cit, na teungku sidroe-sidroe dua sinoe, neumeugampông, neumeumasyarakat. Teungku-teungku muda khusus, kon lagèe Abu kon, lagèe Abu nyang dua nyoe, nyang lhèe nyoe cit saleh nyan kalon. Ha, kalon lhèe nyoe, nyoe hana lôn keunoe peugah. Nyoe cit ureueng saleh lhèe nyoe. Nyang lhèe mak lhèe saleh. Nyan nyang doa rumoh kan, teuh hana teuh seudeukah, woe ju. Lakèe han kuwoe, preh lé. Putih amoe, bawa teuh. Nyang jauh nyoe di ureueng saleh-saleh. Nyoe teungku muda-muda nyang ban-ban luwa pesantren. Nyang peureulèe-peureulèe ban-ban meukawen keunoe, geuneuk meugampông bacut. Geujak bak khanuri udeb, khanuri maté, beuna deuh meusibleh. Teuntèe teungku kita jak bak khanuri, bèk khanuri tamong péng mantong. Nyang peugah keu salah masyarakat, keu untuk masyarakat bèk amoe meunara, hana itong teungku, hana galak ulama, peureulèe lé ulama dari jameun keu jameun. Leubo neuh. Sidroe na lagèe tikôh. Salah gob saja. Ayo pi beutôi lagèe kamoe-kamoe teungku nyang muda-muda lagèe nyoe beutôi. Hana peue taharap beudihoreumat lé ureueng leubeh. Bèk tapiké tanyoe beulagèe Abu Chik di Lapisan. Teugeumeukoh beuyak jok breueh meudua arèe, teuwoe laôt beuyak jok eungkôt karang, teupeuet boh rambot beuyak jok saboh karang, teupeuet boh rambèe beuyak jok saboh karang. Até tajak meudapak beuitot honda-honda, kan ulama awai. Reudang tanyoe, etikat, tajép kupi hana racôn, teudang ka jeuet. Teumakai dah sama macam. Leh. Ka gitu. Jadi nyoe, yang paling penting bagi tanyoe nyoe adalah menjadi manusia yang bisa memanusiakan manusia. Ngon peue atra nyang bandum? Bil ilmi, dengan ilmu. Bi akhlaqil hasanah, dengan akhlak yang baik. Nyoe keuh peurintah Nabi nyang ka talakukan lé geutanyoe meulalui zikir, meulalui khanduri, meulalui barzanji, meulalui majlis taklim pengajian, dan hal-hal lain yang bernilaikan positif. Nyoe keuh Abu Syik, nyoe beuna santunan yatim droeneuh nyoe. Santunan yatim, talakèe ju sumbangan beu sapo, bak ureueng kaya, bak ureueng na péng. Talakèe ju 100 beu sapo, syara-syara tanyoe nyang meukat di Aceh Timu, nyang meukat di Banda Aceh, nyang meukat di Meulaboh, kirém ju péng 200 beu sapo, ibi nyoe ka yatim, sabab talakèe keu ureueng tanyoe pi. Peue na santunan yatim ubé ôk. Soe nyang santun-santun di keudeh, nyang penting tanyoe beubersama, beuhasé nyoe aneuk muda, ketua pemuda nyan, ketua penan. Nyoe buku beuna santun aneuk yatim beu, droeneuh panitia, droeneuh gleh akai, göt akai. Nyan, kebaikan nyan dikembangkan. Meunyoe jeuet droeneuh na dara barô di gampông tameukawen. Bèk jiôh that lé abah droeneuh. Inoe tameukawen. Kecuali hana santun inoe, jak Bandung deh. Ha. Yang terhormat, yang mulia, nyoe habéh penghormatan tak wajib nyoe. Yang terhormat, yang mulia Abu Keuchik, Teungku Imum, alim ulama, Abu Khatib, Raja Imum Chik, dan gurèe di Blang Bladeh. Dan gurèe-gurèe laén, pimpinan dayah pengajian, Walid, Abi, dan Abati nyang na di sekitaran nyoe. Ulôn tuan hadir keunoe adalah bagian daripada droeneuh nyang peugah. Nyoe makanya, aneuk neujok bak pendidikan. Nyoe droeneuh umi-umi nyang na aneuk, neujok bak pendidikan agama. Na deungoe? Nyang khusus nyang agam-agam, nyang inong-inong, nyoe meusti contoh keu nyoe. Lôn alumni dayah Darul Munawarah Kuta Krueng. Lôn alumni Kuta Krueng. Inoe di gampông Menara nyoe, na awak beuet Kuta Krueng? Abu Uji? Hana. Nyoe meunyoe hana awak beuet Kuta Krueng, lôn kujak malam nyoe kujak kampanye, beuna awak beuet Kuta Krueng, awak beuet Kuta Krueng sidroe. Meudua droe. Laju Abu Uji ka? Di Kuta Krueng, meunyoe juara sa, meusti bunoe, tamat SD miet, tapi jih carông, juara sa, juara dua, juara lhèe, free makan, free pendaftaran, free tidur. Nyan carông-carông. Tamat SMP, juara sa, juara dua, juara lhèe, free. Nyang teungoh ngak lagèe droeneuh, bayeue. Juara sa. Meunyoe juara sa, juara dua, juara lhèe, free. Tamat SMP, tamat SD saban free, tamat SMP free. Tamong u dayah Darul Munawarah Kuta Krueng. Kuta Krueng uroe nyoe jipok, dayah Abu, dayah Kuta Krueng. Kuta Krueng uroe nyoe na santri 6.000 droe. 6.000. 4.000 ureueng agam, 2.000 awak inong. Maka jih jeuet jak, Kuta Krueng droe keubeurangkat, gégé habang nyan. Kuta Krueng jak beuh. Jak Kuta Krueng. Bebe jih jak jok Kuta Krueng di Sabang nyoe lam luar tu. Jak Kuta Krueng beuh. Aduh. Deh, apa bio? Toto ibu inoe. Gadoh sampoe bèk abeuet tinggai keumak klik moh. Among dah uroe lakèe lé woe tipèk di koyok inoe, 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 inoe. Kah hai dia. Kata tayang, kata sawo dayah, ai lop lamari. Ai punya sapu ah. Sana pakon tinggai keu droe lé keumak, tinggai keu yah, tinggai keu nèk. Bah binan keu maka. Kamoe doa beusama keu sehat, panyang umu, mudah rezeki, teutek kawoe kana lé adoe keuh. Ampeue duek keupeue. Abu, aku tak pernah dengar, bang. Agak-agak mah ada bohong di papa. Bang! Mah, aku tak perlu. Tak kena. Ya, Abu, oh, Abu. Dubrak kau aja kerja. Meunyoe na pesantren inoe-inoe jak gampông. Ka hana gampông, beurangkat u Teulimueng. Hai u Teulimueng, beurangkat keudeh u Lateuk. Hai u Lateuk, beurangkat keudeh u Kuta Krueng. Ka hai Kuta Krueng, beurangkat u Mudi. Ka hai Mudi, jak u Leubong. Ka hai u Leubong, jak u Batang Keuti. Hai Batang Keuti, jak u Lamno. Hai u Lamno, jak u Meulaboh. Hai u Meulaboh, hai keunoe. Aku krom keuh. Oh, hai kerja. Inoe gampông tapi ka. Nyang inong nyang cit, nyang lagak-lagak. Nyang beuet, nyang hana-hana lagak, bawai lom jak. Nyang lagak-lagak beurangkat. Nyang hana-hana lagak, bawai lom beurangkat. Gampông dah. Bèk lé ka meukawen. Gadih-gadih, beutôi bèk lé ka meukawen. Ka usahakan ilèe ka meukawen ka peuna umu 22. 23. Beurayeuk badan-badan ilèe beuh baru ka meukawen. Bèk badan bidaru canggang ka meukawen. Bèk poh lakoe aki lalu. Lagi teuntèe geumeukawen gubernur fitnah-fitnah ilèe meulhèe-meulhèe. Kadang teuntèe ka meukawen berubah menjadi ring tinju. Kalau kana lawan. Kalau cilaka, cilaka serupa, ha, contoh lakoe. Bèk lé meukawen. Ya, hai, hai, abeuet. Lagèe nyoe, hai, abeuet kadang awak kah jak jeuet keu polwan. Ya, silakan, teruskan. Beujeuet keu polisi, beujeuet keu tentera, beujeuet keu camat. Beujeuet keu guru SD, beujeuet keu guru SMP, beujeuet keu fakultas kedokteran, beujeuet keu doktor gigi, silakan. Nyang kira-kira jeuet keu doktor, pigoh woe gampông, ha, sewa keudè-keudè inoe uroe nyoe. Buka praktek inoe. Jarôm ureueng gampông. Tiga jarôm bèk lé that lakèe pèng. 10 ribèe dah. Ka hana jarôm barô, pakai jarôm dua. 10 ribèe pun ka jeuet. Ka hana di 10 ribèe pèng, pakai ku jarôm ureueng pèng dah kucok. Ha. Inoe ka buka praktek, buka akai keuh. Bantu syedara-syedara, bantu mayeuk-mayeuk, bantu cupo-cupo. Nyang ka jijeuet keu peugawée, nyang ka jijeuet keu P3K, nyang agam-agam, nyang inong-inong, syukuri nikmat Allah. Syukuri. Berbagi bersama keluarga. Nyang ka jeuet P3K, bèk kriet that, jeuet péng keluarga, jeuet hana péng. Karena tanyoe han saban nasib. Ladôm nasib tanyoe göt, ladôm nasib hana göt tanyoe. Kadang-kadang barokon di gampông meuseu. Awai neujak sikula sigoe dua aneuk, seuleue dua aneuk. Neujak sikula sigoe, neuék sicangén sigoe, neuwoe sigoe dua aneuk. Göt nyang ka jeuet keu kepala SMP uroe nyoe. Tanyoe jeuet kepala rumah tangga. Gobnyan beurangkat teuh beungoh, teuh beungoh beurangkat cit bak geureupôh. Hana inoe-inoe area kerja nyoe. Gobnyan beurangkat teuh beungoh pakai toke dua krek, karena jak bantu. Jadi nyoe pakai toke peuet krek. Baki dua krek, ka jaroe dua krek. Pat area kerja, lam blang tu syeh. Seumula. Kan peuet krek payah pakai, pakai pacat. Inoe dua krek, inoe dua krek. Meuaté meu'en le-le soe le token, soe le token lôn peuet krek. Nyang peuet krek token gaji 80 ribèe seuhoro. Nyang dua krek token gaji 5 juta sibuleuen. Igob teuwoe rapat ipuwoe bu kotak ata leubeh ilée. Teuwoe rapat ipuwoe bajèe seragam karena ata cot seragam baru. Teuwoe rapat ipuwoe buah-buahan. Tanyoe teuwoe ilée puwoe kueh ata ié jatah poh 10. Puwoe ka aneuk puwoe boh timphan sak keunoe. Aneuk teumbon bacut, teutu rumoh, tapeugah bak aneuk, teugak na timphan pat dua boh. Pat mak, anda cok hana lé tinggai ôn deuh. Meupané malam, tinggai ôn deuh. Timphan ka meulipik inoe. Inoe tatak timphan. Tawoe nam 2 kilometer dari jih keunoe. Dan tabuka tinggai ôn deuh. Ikheun di aneuk teuma, pat timphan hana agama, hana lé gam ha ka meulipik bak ija. Beda-beda nasib. Dan tanyoe keu nasib gob bèk cemburu deuh. Bèk iri keu nasib gob, dan bèk taurusan udép gob, bèk tasama lakoe tanyoe ngon lakoe gob. Lakoe gob na péng, lakoe gob sigoe-goe na jak peumaén inong i Lubuk Aceh, na jak peumaén inong Sabang, nyang na péng lom keudeh Medan, Brastagi, Gunung Bromo, nyang jai-jai péng lom imé Malaya, nyang jai-jai péng lom imé u Singapura, nyang jai-jai péng lom imé u Bill Clinton. Hana lupa geuyue lom. Idroeneuh, tika hana racun teuh lé lakoe ka jeuet. Ka duek rumoh. Igob, teuh kadang kaya ai. Teuh buka kulkas, na boh apel. Teuh buka kulkas, na boh jeruk. Teuh buka kulkas, na boh limo. Teuh buka kulkas, na boh pir. Ijak, ka buka pintoe beungoh, ijak awak bompang dalam rah. Ka baroe. Dah tamé u krueng tasikat keudroe dilom. Poh 8 tamé jaroe tasikat, poh 11 baru tadeungoe. Hana jingeuk-jingeuk donya tanyoe. Ie babah ka lagèe dulu asèe kau binéh. Ngon grek teuh ajo tu. Aduh, tasikat, sikat, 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 sampai jaroe uneun udép ju, jaroe wiek, hana udép-udép, kreueh keudroe nyan. Até tateungoh, poh 11 até taneuk lheueh tacucu, taneuk jok grek, ka hanjeuet, ka kreueh jaroe wie. Jaroe uneun udép, takheun bak ngon tek ma, ka kreueh jaroe kèe gob. Hana sama nasib tanyoe ngon nasib gob. Igob keu ubat reukueng, keu ubat batuk, konidin. Itu keu ubat batuk. Ôn uyo, mama-mama. Apa lé tu? Beda-beda. Igob keu ubat keumong. Na iboh ubat, kala. Itu keu ubat keumong. Kepala. nasib. Makanya bèk tacemburu keu nasib gob. Di gob kadang-kadang ka idai tangai listrik bari. Idai tangai listrik, listrik gohlom na. Ka saba. Idai inoe hat makan tarék listrik bak rumoh ma. Bak ma tarék listrik, kawat bak tanyoe. Ma na kulkas, na AC, na kosmos. Geutanyoe hana teupuna pih, nyang na kosmos sagai, geulimpah angén sagai, bayeue teuk geutanyoe, biasa nyan. Paké lom ngon ma, paké lom ngon kak, tanyoe bayeue saba. Jadi, nyang masyarakat bawah teutap nyan teutabé bayeue tu. Tapaké bayeue, tabayeue le, biasa nyan. Jadi, lam udép nyoe, ka han ék tamé keubahgiaan keu ureueng laén, bèk seungsara droe mantong-mantong lam udép nyoe ka gèt keu Allah. Nyoe malam nyoe geutanyoe bahagian daripada umat Nabi Muhammad nyang ka berhadir bak majlis mulia nyang geutanyoe nyoe bandum satu tujuan adalah kebaikan. Meunyoe taneuk sampaikan semua masalah hana mungkin. Nyang meusti awak gampông Menara, awak gampông Menara hana payah saleh that-that dari lôn dakwah. Nyang penting seumayang meunan ka jeuet dah. Seumayang meunan, lakoe beugöt, ngon gob bèk paké, ngon gob bèk iri. Ya, buet meunan ka jeuet dah. Hana payah saleh that-that hari. Hana payah awak gampông Menara teuh lheueh dakwah wali meurasa malam nyoe tugaih hana jak meuleu-leu keu awak gampông Menara. Jadi, peue nyang ka udép uroe nyoe, nyoe bandum karunia Allah. Takdir Allah itu tidak bisa dirubah, kecuali cit memang kadar Allah. Jadi, sama dengan, meunyoe geutanyoe ka geucok lé Allah Subhanahu wa Taala sakét, nyoe akan puléh deungon sabab dan ubat. Nyoe huköm sunatullah. Meunyoe nyang galom-galom sakét, nyang galom-galom puléh, ubat sabe-sabe jih. Nyoe adalah peurintah agama. Geutanyoe masyarakat gampông nyang ka göt neubi lé Allah, nyoe pertahankan kebaikan, baik kebaikan secara umum atau kebaikan secara individual, kebaikan pribadi. Keluarga nyang ka neubi lé Allah, jaga beugöt. Jok aneuk miet nyan bandum bak pendidikan agama. Karena tanyoe bandum adalah makhluk udép. Uroe nyoe göt nanggroe di gampông Menara geutanyoe, gara-gara ureueng chik geutanyoe, nèk geutanyoe awai ureueng sapeh peugöt agama Allah. Jadi ureueng nyan ka göt neubi lé Allah, tinggai geuwariskan keubaikan nyoe bak geutanyoe bandum. Aneuk-aneuk muda nyang ka beusatu uroe nyoe di gampông geutanyoe nyoe adalah cikal bakal daripada aneuk muda awai nyang ka pernah membangkit keubaikan berjamaah di masa sebelum mereka. Mungkin atra nyoe bandum akan tawariskan keubaikan menjadi amal jariah bagi geutanyoe bandum. Persatuan masyarakat nyang ka na uroe nyoe, baik inong atau pih agam, tanyoe beusaboh kheun. Di ateueh keubaikan, bismillah. Seulama itu keubaikan, dukung apa yang diperbuat oleh pimpinan geutanyoe. Meunyoe taneuk jadi sempurna, hana nyang sempurna di dunia nyoe. Beurangkapat, ya, dak teungku na nyang kada. Ulôn kon teungku. Meunyoe taneuk mita keupuasan hampa, apalagi taneuk mita beulagée lam syeuruga, apa di dunia nyoe. Jadi, beusapat nyan menjadi renungan nyang sejati bagi geutanyoe untuk menuju ke alam yang lebih baik. Kah. 5 menit ni. ولا ينبغي للعالم أن يسكت على علمه، ولا ينبغي للجاهل أن يسكت على جهله. Bagi geutanyoe ureuëng alim nyang ka Allah ilhamkan ileumé lam dada teuh sapo, nyoe payah peurunoe ureuëng awam. Payah peurunoe. Maka jih tanyoe beurangkapat dayah, beurangkapat dayah taseumeubeuet, beurangkapat balai peungajian tabeuet jameun, lé jameun kon geupeugah lé gurée teuh geuyue seumeubeuet. Makanya di gampông tanyoe nyoe kadang na saboh dua balai peungajian, kadang ata Abi leh, kadang ata Wali leh. Lôn hana lôn tupat, kadang sagoe-sagoe nyoe na, sagoe-sagoe nyoe kadang likot-likot beulasah. Nyoe keu udeb balai peungajian nyan. Beuseunang neuudeb balai peungajian di gampông. Aneuk miet peurtama ituri Allah, nyang keudua ituri droeneuh, nyang keulhée ituri haleue dan hareuem. Aneuk miet jinoe sabab beda that ngon ka aneuk jameun. Awai jameun-jameun ka geutanyoe hana HP umi, nyoe ka geutanyoe hana beubaih that internet. Nyoe lagée nyoe kalon, nyoe sama 10 thon nyoe peue dan peugah. Awai tapike teuh hana taneuk bi HP keu aneuk teuh lagée hana tele, hana tabi hana tele, bi hana droe. Nyoe, awai ka geutanyoe kalon, daéh malam, kateka le lampu hana tadroe lé, bubulung keu nyan cit, le lampu peue sudah hana tajôh lé, peue hana takalon jak mai, na peue droe tu, yo droe tau. Ya, laju, aneuk miet lagée nyoe, aneuk muda lagée nyoe, si aneuk ini, malah kadang-kadang seperti jaga lé Maghrib, jaga lé Isya. Lé Maghrib baru jaga. Manoe-manoe lé Isya iteubiet. Lé Isya kon lé Isya seumayang kon, seumayang dah. Lé Isya iteubiet. Iwoe poh 4 malam. Trok bak keudè kupi, duek lakée wifi, pajoh sapeue tan. Aneuk pajoh mampéng kan. Teuh lawak po keudè kuboh mi bèk katron nyoe. Bèk katron ma geuh hana péng. Teuh lawak keudè kuboh martabak bèk katron nyoe. Boh cane bèk katron nyoe. Putra lah. Teuh panah lam gampông. Sampoe makanan buah bak, kacang buah boh. Duek aju likot bak meuneh, bak meuneh kidée na. Poleng ureueng woe. Nyang keuh aneuk muda lom nyoe, karya badan, karya ulèe badan. Lagèe macén lam seumén, pane lom. Nak punya teupeu lé. Teupeu aneuk, aneuk tayong. Teupeu adoe, adoe tayong. Beda that ngon jameun. Beda that ngon uroe nyoe ka. Uroe nyoe HP sapo-sapo. Ureueng inong am. Nyang hana-hana HP sang nyang tuha-tuha that. Nyang tuha-tuha nyoe sang nyang hana HP. Kadang nyang tuha-tuha nyoe na HP dah. Awai nyoe ka jameun modern, ka na HP. Ladôm HP, biarpun HP, HP hana göt that meuteue. Teuka foto, tuku-tuku dakwah, teuka foto, teuka theun lagèe nyoe, ituléh inan, "Mohon hapus sebagian karena dah penuh." Hai, peue nyang na tu bak manok atawa foto tu, mana lé tu? Teuka foto tuku dakwah, ituléh inan, "Mohon hapus sebagian karena memori sudah penuh." Ladôm lé tafoto, ta-upload, ta-upload di HP, HP jameun. Idak lé dudoe awai, trép ka. Lé tafoto, ta-upload bak Facebook, bak WA, bak IG, lé ta-upload, tatuléh dakwah Islamiyah. Ikomen lé ngon teuh pat dakwah, itakée ngon nyoe. Tajaweueb nyoe kon, padahai itakée ngon. Di menara nyang phon nyoe, awak lam foto sanggob that. Api-api awai. Di foto sanggob. Beda jameun ngon uroe nyoe jameun. Jameun kalau ureueng hana that tatari lagèe uroe nyoe. Uroe nyoe dumpeue harôh perawatan, harôh meuhai. Awak skincare ureueng talop-lop bak TikTok ureueng ban na. Cukup jak macam skincare kon. Awak hana lagèe nyan. Dulu nyoe saat ka skincare lé ureueng nyoe, saat ka peusan barang lé. Ka trok lé awak JNT. Dong pinoe hana jeuet that di jalan raya. Ka trok lé awak JNT, awak Ninja, awak mé-mé barang nyang boh-boh ha, blok-blok, ha. Peusanan barang dari online, bak Lazada, bak Shopee, beulanja murah. Ka trok lé sigoe nyan, oh, iya, iya. Ya, tengok lé sigoe nyan, pat rumoh Kak Nurbaiti. kiai nyan, Nurbaiti teuh, bang? Nurbaiti Menara. Apakah kaya Nurbaiti nyoe na dua, bang? Nurbaiti Nurdin, Nurbaiti Hasyim. Ipeugah lé awak mé barang nyan, Nurbaiti Nurdin. Oh, bang, meunyoe Nurbaiti Nurdin, ijak aju jalan nyan teumpat keudeh. Trok keudeh Nurbaiti, ya. Nyang ujong gampông na jalan Nurbaiti, ya. Lheueh Nurbaiti nyan na lueng, 3 meter lueng. Rumoh ka Nurbaiti Nurdin ka ada lueng, hana tutoe lom. Galong buat tu lagi cit. Neumé trien droe na tiket. Ngon lingke keudeh tu tarék pulang. Inan rumoh Nurbaiti Nurdin. Itu nyang lewat dia, peue peusan lé Nurbaiti Nurdin, ho hana kuteupeu. Aci kubaca, bang. Hana rayeuk pinoe ka paleueng kertas tep-tep, kertas hitam. Peusan nan Nurbaiti Nurdin. Desa Menara, Kecamatan Indrapuri, Kabupaten Aceh Besar, dari Jawa Barat. COD. 18 ribèe. Bayeue rumoh. Hai COD ka bayeue rumoh. Hareuga satuan 18 ribèe. Ama barang ceupitan keutiak syar'i. Rupa jih geupeusan ngon beuet-beuet gulèe geutiek. Ijak sampai di Menara. Peusan barang ngon beuet-beuet gulèe geutiek dari Jawa. Nyan tatanyong apa ada peusan, ada ngon beuet-beuet gulèe geutiek nyan, hai, tadoe aneuk manok limong nyoe, habéh keudroe mata raga-raga lah. Boleh. Kalau ureueng awai na dia beuet gulèe geutiek, geucok péng duit dua nyoe, geuteupeue laju, geupeuduek jinoe. Ah, ayo. Sama-sama geucai dia teubiet. Mana hék that. Ini dunia sudah maju, sudah modern. Jadi dunia ini bukan dunia kita lagi sebenarnya. Ini dunia sudah digitalisasi. Jadi hati-hati tentang peue nyang ka laksanakan. Uroe nyoe beurang kapeue. Marah, beungéh, uroe nyoe jeuet dan beungéh-beungéh bacut, tapi jangan dimediakan. Ureueng-ureueng paké ureueng Aceh, na geudawa ma-ma cut ngon mayeuk, bèk tapi video karena viral. Kalau ureueng nyang viral, ureueng kapeue, ureueng paké viral, ureueng meucre viral, sampoe meucre, sampoe P3K di Simeulue, pat singkir, sampoe keunoe viral kan. Nyang sigam taleuek, P3K taleuek Ida Fitriani kan. Dudoe ka icok lé soe nyan? Sela Sofia, tajok péng 100 juta, dipeugah peunipuan lom. Jika lagak ka isuk aja takingon ka glowing gede. Kita kalau sapan akan geser. Macam tu, eh? Jadi, inilah perkembangan dunia ini beda dengan dunia kita dahulu. Jadi, didikannya pun harus beda. Suplemen kehidupan pun harus beda. Rukun kehidupan pun harus beda. Gaya kepemimpinan pun harus beda mengikuti dengan alur perkembangan zaman. Nyoe ada gurèe-gurèe seumeubeuet kadang ka tapeugah spanduk, dak dakwah-dakwah, ka tapeugah spanduk, ka ta-share, ka ta-like, ka pakai alat-alat digital, peue lagèe jameun. Jameun meujiteupeu tan dakwah, gampông nyoe gampông jéh, baru na meulheueh ubak gampông meujiteupeu tan dakwah. Halo, halo, kaum muslimin muslimat, malam nyoe umat Nabi Muhammad kamoe na dakwah Islamiyah, ya ramé-ramé, ya akan disampaikan oleh Teungku gurèe geutanyoe bersama, kawan, ya. Inoe pane na, bai pasoe ilée peugah spanduk, i-share ju lam grup. Langsung ju teubaca bak gampông seublah. Wah, polisi jiteupeu. Tentara-tentara jiteupeu, intel-intel jiteupeu. Kadang bapak Prabowo jiteupeu. Mana lé donya nyoe ka ubit? Nyoe leubeh-leubeh lagèe nyoe nyang beutôi. Nyoe ka ubit donya amban kamera. Nyang peue nyang tapeugah teurekam mandum. Nyoe rot takheun keu tentara miyueb, polisi miyueb, am ramah. Aham ramah amban. Ipeugah, ipeugah, nyoe na dikeue keu lakèe. Kan peugah hana? Maka ikei hana ukeue, saya tidak apa-apa, tidak ada apa-apa. Jadi, peue nyang tasampaikan nyoe, insya Allah menjadi jalan kebaikan bagi geutanyoe bandum. Jadi, satu nyang pesan nyang patut diapresiasi, Teungku Geuchik dan doa bak Allah sehat beserta perangkat desa bandum nyang beu-beu jak u meulasah perangkat desa, ka beu-o jak u meulasah kali nyoe neupeujeumot kali ukeue, tapi gaji teutap neucok lagèe biasa. Nah, kan? Beutôi meulasah hana neujak, hana peue-peue. Ata nyan teutap neucok lagèe biasa, tinggai sayang icok keu neugara lah. Jadi, tameudoa bak Allah di ateueh kepemimpinan Teungku Geuchik Samsuar, gampông geutanyoe dayah Meunara nyoe beumeunjadi gampông nyang tarindukan di hidup tanyoe dan di maté tanyoe. Persatuan yang telah terjaga, jaga beugöt. Nyan aset desa, geupeugah lé Teungku Geuchik, bunoe aset desa nyang wanita, Geuchik, jih peue jih? Ha, keudè jih toh, aset desa. Mandum. Ha. Aset desa pih ka le neubi lé Allah, nyan manfaatkan untuk kebaikan umat. Kadang meunyoe uroe-uroe mak meugang seuh, peureulèe sie leumo saboh uroe Maulid Nabi. Ah, mungken tacok dari Jawa nyan kan. Nyan keubijakan bak Teungku Chik lah. Meunyoe han jeuet nyan Teungku Chik, ukeue bèk piléh lé. Nyang bèk meuupat desya teuh. Nyang bèk, bak duek bak keudè kupi, meuupat Teungku Chik, meuupat Teungku Imum, meuupat Teungku Keudè, hana desya mantong. Jadi cit geuduek keudroe keudè, habéh pahala taibadat keu gobnyan. Duek bak keudè kupi pih meuupat, duek bak keudè jaga pih meuupat, keu pimpinan han jeuet. Nyang hana pakai keurah, hana paih geuchik, paih geuchik meulasah keunoe. Duek geuchik bak teungoh, rakyat di sampéng meudui. Mé watèe-watèe teuh sapo. Kon tajak cru, tagulé-gulé keudroe teuh. Nah, karena peugah lagèe cit rumoh duafa habéh labang 60 kilo. Jadi, bèk meuupat. Manusia hana nyang paih, kecuali cit manusia pasti ada kekurangan. Beurangkasoe manusia jih. Ngon dak lôn malam nyoe beutôi, neuharapkan kehadiran lôn beurubah total keudroe hampir. Lôn nyan ka dua meulakon, nyan ka nan payah ka jeuet, hana payah, hana pakai cadar ngon lôn. Hana payah hari awak dayah, awak menara, lôn dakwah wali meurasa, kami pakai cadar bandum. Manyak-manyak pakai cadar, tuha-tuha pakai cadar, nyang gaji-gaji pakai cadar. Tapi lewat ke ukeue kami cadar bandum. Pada mantong hana lé pajoh raya nyoe, payah yue pakai perontok. Hana payah hari nyoe lagèe droe takai juga, lakoe pakai-pakai. Ka jeuet di lakoe nyan dak tuha-tuha beutôi, hantung lé lakoe nyan dan doa babah beugah keu pulang deh. Baru tameukawen laén. Ya, janda-janda lagèe nyan cit, nyoe peureulèe-peureulèe meukawen, meukawen di keudè ju. Nyoe ék neuteun hana neumeukawen, bèk neumeukawen. Tapi saran lôn, nyoe janda-janda, meunyoe neumeukawen, bèk ngon agam brondong. Brondong peue blondong, ngon peue lah. Nyoe brondong sama kawin lah. Ah, pokok jih neumeukawen, ya agam-agam pih meunan. Dan neumeukawen bèk ngon janda. Hana payah pike janda kaya tadi. Ladôm janda galak, aneuk agam janda, sadub ka sadub ngon mumai. Peugah janda ka peungalaman, hana hék payah keureuja. Nah, janda hana sunat meukawen bagi kah-kah nyang gohlom kawen. Nah, kah-kah nyang gohlom kawen, ka meukawen ngon gadis. Man janda, bah pakai ngeusi. Han serius usaha ureueng ka lheueh kawen. Nyoe droeneuh janda-janda, nyoe peureulèe meukawen, meukawen laju. Man usahakan lakoe barô beuseuhat bacut. Lakoe barô ka lapée. Barangkaho tiep bloe ubat keudroe 20, 20, 40 ubat. Lakoe barô kurang jai tangieng rusak. Dua goe taweng ka reunteng. Dua goe taweng ka reuloh peurewée. Dua goe taweng ka reuloh lahat. Ka teungoh rudek ah. Ada kawin ka teungoh bingkée tapi. Meukawen laju nyoe galak lé, tapi lakoe nyang muda laju. Droe-droe nyang agam-agam, nyang kira-kira gohlom kawin, mita péng-péng meukawen keudeh, meuh ka meuhai. Arah 7 juta sekian meuh, udah duek lom. Kabit hana meurumpok ngon nyang jih, ka keuneuk kawin sayang tem di beutôi. Nah, droe-droe nyang ka tuha-tuha bacut, lagèe nyan. Nyang kira-kira pancuri, meukawen, beujeuet bacut. Bèk gampông inoe. Karena gampông ka gèt bacut lôn kalon. Nyang pancuri gampông inoe wét-wét, jeuet-jeuet pih hana laré, bola lampu. Grek, jangén. Boh manok, manok, iték. Ka keuneuk that tabong kah 3 kilo. Mak lé tu mantong. Nyang cut teuka tagop, tamayeuk, tamawa, tamatéh, tamangoh. Atama, atama droe tinoe. Nyoe peureulèe ka ceumeucue lé-lé, pakon hana jak teugula panyang na jeuet ka ceumeucue lé-lé lé pak jih. Nyoe gampông nyang ka pancuri meukawen jiôh. Bèk lé meukawen, contoh, lé lôn rayang sida péng-péng lé. Oh meukawen, kawen Banda Aceh di ladôm. Kawen Meulaboh di dua droe. Kawen Langsa di dua droe. Kawen Peureulak ngon sidroe, ka keuneuk sidroe. Ngon pakat pancuri meukawen Langsa walét, jadi pancuri jih ka meujeuseuh. Teuntèe kajak keunangan. Inoe mandum. Jadi nyoe pesan nyang tuan sampaikan kiranya menjadi pesan kebaikan bagi diri ulôn tuan dan bagi kita bandum. Umi-umi, meunyoe na neujak u Meureudu kadang, nyoe piôh pesantren lôn beuh. Pesantren lôn meunyoe neuketik bak Facebook, Balé Amanah Gurée. Iteubiet laju lôn pian dah nyoe. Hana teungoh ngak nyoe droeneuh. Nah, karena lôn pesantren cabang Abu Kuta Krueng Musi di Kota Meureudu. Na aneuk miet mondok leubeh kureueng 50 droe. Agam. Makna jih meunyoe na inoe aneuk miet sidroe aneuk yatim atau pih kon yatim nyang jak beuet bak pesantren lôn jeuet. Kadang galak jak meurunoe peurato jeuet. Yue pesantren lôn dia buci beuh. Umpama meunan beuh. Ha. Meunyoe aneuk kon yatim, bayeue 300 ribèe sibuleuen makan. 300 ribèe sibuleuen makan. Pajoh bu, 3 uroe sigoe. Oh, kon hai. 3 siuroe. 3 siuroe ka maté nyoe gob. 3 siuroe pajoh bu. Meunyoe nyang yatim, pre. Meuseuna yatim, kuah peunaga, pre. Hana lakèe biaya. Man leubeh gèt beuna mamai. Ka deungoe kira-kira. Mamai bèk kalapèe that lah. Meunyoe mai kalapèe that, ukuran lheueh duek payah duek deungon bèk. Jeuet lagèe keureuja. Ya. Ha, meunyoe yatim pre. Jadi, bapak nyan na intan linto keudéh meuraksa, u Meureudu kadang na saweue sakét, neupiôh pesantren lôn, meuwah. Nampak meuwah? Pesantren lôn di likot pendopo Bupati Meureudu, binéh laôt udeh. Tanyong keu pat dayah Wali Meurasa, aku biar deh-deh sapo-sapo. Lôn hana kupeugah deh, teuh uroe kuadeh deh droe uroe ku. Tapi mek saboh adeh kupike droeneuh. Neupeugah bak lôn, "Nyoe kamoe Walid nyang di Menara, di Indrapuri uroe nyan, nyang Walid Peurato." Ka kutanyong lôn, "Pat duek cupo?" "Paih keu droeneuh Walid, gara ulôn droeneuh nyang teungoh ngak nyan." Neupeugah apa? Kubi kubi deh droe. Keu agam-agam meunan cit, bapak dan meureumpok lôn neutegur roh. Lôn hana kuturi droe, lôn kubuci kadang, hana lôn turi kadang. Lôn jadi lôn pakai kupiah mirah kubuci. Kupiah mirah nyoe geuhon teungoh kilo. Makanya dari bunoe kamoe duit, malah mahaya-haya tak gua bak geuhon nyoe. Ha, di teungoh kilo nyang uci. Uroe-uroe rayeuk teuka lôn pakai kupiah mirah nyoe. 17 Agustus. Pakai uroe rayeuk, uroe bendera merah putih nyoe. 4 Desember, awai uroe peuet bendera, Teungku Haji Muhammad Hasan di Tiro, uroe perjanjian damai. Pakai kupiah mirah nyoe lôn. Dipeugah lé gob, uroe nyan 70-30 hasil alam untuk Jakarta 30, geutanyoe Aceh 70. Man jinoe, na mantong 70-30, na, lagèe biasa mantong 70-30. Maka balik teumpat. Meunyoe beureukat 70-30 bak hasil alam, jinoe 70-30 bak padé reubah. 70 keu po tanoh, 30 keu meutokoh. Hana lé kai tu. Kau peungeut awaknyan, itu nyang peungeut tu. Jadi, papa nyang meurumpok lôn neutegur, "Weh, neupeutaba kupi keu lôn, weh. Biarpun lheueh tajép, lôn bayeue." Nah, jadi, ya, oke. Apa yang penyampaian lôn tuan, di mana ada yang tidak berkenan, yang intinya adalah kebaikan yang telah terbina, lanjutkan perjuangan. Nyang ka peubuet uroe nyoe, niatkan untuk akhirat. Insya Allah, geutanyoe akan menjadi manusia yang beruntung di dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجدتنا وجدنا ومعلمنا وأهل بيتنا ومشايخنا. اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وفهمنا ما لم نفهم. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sallallahu wa sallama 'ala sayyidina Muhammadin wa sahbihi ajma'ina. Allah wa sallama 'ala sayyidina Muhammadin wa sahbihi ajma'ina. Allah wa sallama 'ala Muhammadin ajma'ina. Di mana ada yang kasar, tidak